In this update, the Prime Minister is expressing confidence in our Foreign Minister ahead of talks tomorrow with the US Secretary of State. It's Winston Peters' second Washington meeting with Marco Rubio, but this time with the backdrop of the Iran war. It coincides with Donald Trump's deadline for threatening to destroy bridges and energy infrastructure in Iran unless it opens the Strait of Hormuz. Chris Uxon says we'll keep calling for de-escalation. Our message is very clear, which is that, escalating rhetoric and escalating actions, frankly, at a time like this, are not helpful and, in fact, ends up hurting New Zealanders. Nelson's mayor says his main concern is what happens next. Over Air New Zealand axing more domestic and international flights in May and June. The airline says the war's forcing up jet fuel prices, meaning it has to slash about 4% of trips. Most travellers will be moved to other same-day flights. Nick Smith says it impacts 140 flights in and out of Nelson, on top of 60 last month. He says he'd like all capacity restored once fuel stabilises. I've had reasonably warm reassurances from Air New Zealand and welcome that, but I think anybody predicting the future in the current global environment is pretty brave. A push for policymakers to veer away from an outright social media ban for under-16s. A select committee is recommending tightening rules on content, advertising and algorithms and younger user limits. Social media giant Meta wants stronger protections prioritised over age bans. Waikato University cyber law lecturer Rachel Tan says a duty of care model would address harms better. If this is a statutory duty of care, it legally imposes an obligation onto these platforms to actually act. A coroner's thrown weight behind recommendations for quad bike crush and rollover protections in the wake of a 59-year-old Southland farmer's death. David Ian O'Callaghan died in 2024 after his quad bike rolled down a bank near Gore, and 3 other farmers died in crashes within weeks. That's news. In sport, Highlanders coach Jamie Joseph believes Shannon Frizzell will come back with a point to prove. The 33-test All Blacks flanker has signed an 18-month deal to return home from Japan mid-year, signing with Tasman for the NPC and the Highlanders in Super Rugby next year. Joseph says the World Cup is a major lure for Frizzell, who has been twice to the tournament without winning the trophy. Shannon's come back to, try his very best to make him get back into the All Blacks, and I think we provide a pathway for that. Warriors centre Adam Pompey will contest the grading of his dangerous contact charge at the NRL judiciary tonight. The charge stems from a hit on Cronulla's Britton Nakora in their loss on Easter Sunday, with Pompey risking a 1-game ban in doing so. That's sport. I'm Jodie Gill. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go. Olena
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Maintaining some things accessible. Even if I need it, this ain't New Zealand. Woman, you know when you got it, I get some. When man, you make a way, I'm New Zealand. This is maintaining some things accessible. Even if I need it, this ain't New Zealand. Woman, you know when you got it, I get some. When man, you make a way, I'm New Zealand. DJ. Every day I'm shuffling. Remember my
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Una da tocca picchita va bene. Si
tu la parla piezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capelli I love you. Faccio non mai in mano, solo fai mai fa mano schifo. Fammi non mai solo non tingo, e passa come si fa in me. Le no ma tu ma le gioia in acqua, poi va, o ma ne so. Le cago che le olenghe ai piedi sul fumo ma lo loina. Au so amore para me. Yeah.
shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I sold 2008, you sold 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Boom, gotta get that. Boom, gotta get that. Boom, gotta get that. Boom, gotta get that. You are the river flows by and by. You are the stream.
le nei o ka sputi alu awal sui ale ngila o le kio aeva eva mai ile se fulu lima iva kolu Radio Samoa vevela Fisolatine mo ma fala velave tutupu fa forsei Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mo mai le a fole fitu e o ile a fole vanu ile tai au a tai au ona o le atulanga o le ava aia i le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa ini vala awe o mai o le whautuanga mo le totele i a whae tete o na whaatino ni vaenga e ono tulai mai eini mu tautuana ngā sesenga o mea taumafa ia aua le tula fua ia mana tua a whaia tulai mai se mu ia vave alu ese mai le fale ma vili le tasi asia jane le itulau o le Fire and Emergency.nz moni whaamatalanga e tusai manei fuafuanga. O e si la fia me whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi, ma isi la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi tasi fa. O lua lua, fafi tuiva lima tasi tasi fa. Tasi lima iwa tu, amo. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungana fitu aso le vai aso. Mai vidu le mai luos lima minute ona tāra le tolai fitu, tāra fitu le aminat muli o tātou tana e peon papunga I le so. Panga solo leo tātou porklame tāra le tau nisi o whāse silanga I pio anga marapanga pa tonga I karesia manu. O ni ngalo a por fitu o tātou wasoi fua. Mana tua le tātou telefoni o iwa tolu fitu tasi lima I patoro no mera. Tātou email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page. E amarungo le tātou YouTube channel whamanoa whaiwhai mani mai lau sā. Au ni ngalo tāne tu lai maru toi poi mara tātou por kalame le vau fili. Se e pa i alamana le afo leiva. E a ona tātou wanga e toi poi lea e le toi por kalame a reto leola. E a taritono lo mrien malu le tātou tunu neiva e ngale piafio la salua. O le aso fitu a perila lua o luono to tua por lima pe ona tātou whamanatu ina po ngā o le lii tātou mo le aso pa sa tauro ai whamanatu ai ti ngai lungo sa tauro mātanga tātou au lia leo sāra toi tū manu malo tātou fia manu malo patas tātou mo le fiafim tātou manatua pea e le ngalo yo tō pia ngalo mo tātou lo to le whamaoni o le lofa o le lii lona anga le leina ia sa ili ai tātou na le loa maua I tātou o inai le ngalo I pea pa mausali ai pea le whaatua le tangata kerisiano e le mawai le alofa le atua e le alawai pai mai e leo tangata le atua e pepeno ai e leo se atari o le tangata e salamo ai a le anganga lava ia tauto luaina I tātou le tātou polonga e manu via le tātou whoranga. Ia bea ilon suapa manu malo, le nganga whaaloalo, mi ngā tau wai o te oporopa mpata alofa atu ai, le atoro tātou tunu i au te oronei au kirani manu tūtua oi, le au whaingāra vengo tatofia, le atu ai a whea po I so se mauta, ngase mauta malawa, tau lia le whana, parepu mapuru sia o tau whangan maru le aturu. Ia me so I la tau tuli o la tau whasalanga. Tari tōna fōi leo whinga ruenga pa ia le tōlo wha no manu a wasa mua teo. Pa tālo pātu le nganga wha alolo tālofa lama. Pa patai le lofa le tōlen pule pā soifua. Ilo tō soifua lo wola tātou
Barbara nama yaso ya le utaso to ilumo no ile mansa ngo fie le lofo redi tanto felo ya io foro fan patala fatu ele ngano to no manu le tulu tari tonu tanto bala bala ia I no fuanga ya le lofo le li ele fseningia lang tsia I tanto I fam nianga loto so I fua lau ni lele tino sili le nganga samanta wola tanto te au ona matau tua I perlon fengalo ina ia matanto faia perlon fengalo ai aua ia I tanto wo foro pa talo patu ia tuno mau le ngata le fa peno atfo do la to tai la to le ea la to le ala fa tai le tua le ala wo tau nu mai man mnia fa ngam langa I le tu ke rope ia mesalama si o tato tuno o Samoa foro pa talo patu la fo ise tau nu ungam fo fanga umola o pe ai fo tono ia toro nei ia o manu tātou whelo, ia ia manu fo I tātou te ai a lofa te leatu whātalo whātu, tā lofa lama. Me tautua re Radio Samoa tautua mo e whetu aso, ole mai aso luas fulfai tu la, tātou maputa po ne fiafi, ona so lua le whetu a perila du o duono, mori wha manoma whaaputai, whainga a whonga mua, ea, po le whainga whaisala whai se Juan Francisco ane, ia po le pionga po ia le tau Savea Al Harrington ia le lanta utua mtamela le po iat ia o sa o le fale to po me po lanta utua le aso atao pe atato dia le lofa maleanga le leio lo tato utua fai ba tapo ia e manunia pa talo pa foi I lungo le tato apia Paulinga Cristina Tonvasa lo pato mo to I me pone va pe po ia Mauliko Yese tu solo ma lora va fa tai ma mai ngata leo sina leo ma son tu ati na ya no salia lo eva mai Allen Pay la mo Wellington pa pe po ya Amelia Mikaele ya ma no la fa tai ma la to umala ya misia se swa ya le kai le po ole na sunga pe ya onga ya feel semble le tpunga zawi Yeah.
teo ai a fai a mawhai o mamana awa e te whaavai vai ai a mana Samoa lau tapua inga me ona talo lua tūra mawhatai lo la lo whaiva o se whaiva tapua ia le mea moni e e manuia tauira ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga ia polo tino a e mala mala mao mata o mamana ia tafe totoa la manuia o la asama tauira ia e mana toa loa tafa mai ia whamua mua Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua awane i o tafa moe moe i le marosi mana tua au na lea tua lo o puno mai tatalo mo so taui Walter VLT. Siki mai au fika i le pese Fa apaleni ai lau va alele Awane i e fa atali Le talo fa bano ai o le tali Va ele fe ela le ta ami o ane I tipu ai o se fa la lave lave E va mai o e awa le popole Se tu malo ale fe e amole Lue lue O se mo i se o va e Se lue lue Tu e lue lo i le fe e Tu e lue lue Ma e tene tene mai i le pese Tu e lue lue Ale ni pia de o le fe e O kau kau e sa
Sipang Maria DJ Dave and Fanga Meke yo Tawanga Li 10 minuti Pada ni tulai fitu Aminan tanto kali mule pen pa ponga ile so ele tauto ma utanga baya tipi utanga baya pada bati atu bisa ele masion tu atina ma puta mai alo tine atu pena poi sunga ya o su te o ma bainga alo ma puta mai le international airport ma lo nga rue ya mesela tu sanga rue ne yaso wa manuia favor ne yaso le lofa ma le lo tato tua po mai fo ti munga ba vai fo ma se ora wala pa manatu at ila to lunga le ala au fa nga ina telefoni ioe pa pena la bon tu ala lo mo tato o mai le sfa to nunga ma le nga fa ngalo sa nga le mu me ta o lo tu pe tato yaso uma pa ngo fia la vai la sila ya le loa me supu mai ya tanga imam lama pe longa le ala o fa ngai no telefoni ta o le mu le pasia moli po malai tam mlanga mane po ai like of kuli mai ya tu ni lo sa o le na ya ma ta la longa le ala pe la pona ta imam lama ngai fo fa ai lo longa le wana la ya se si longa tu la po no sa ngale mu me uma fia po lo fia to no mania mori pa ma no ma fa tai ai la tau sa pia ngai abunga benga le ne ya solo fa manosi wai umania mawalo fia avel vi inga le tua o esa fa vai fa no ai tele to mawa wa wak pe le ko fo mai yo o le na ya leila por fa manosi ya te mawa lo fia fa vai fa no ya ma no nga lo ne ya so to na for long weekend sa va pena ona fa manatu nai po nga le ni so i fu mano ma lo ma so ma le lo fo le na o lo tato tua e le whangaloina lo tau soi fua mo lo tato wona. La tau wanga i whia mga wenga nea whiawhi ia whaamanuia le tua alu fia ia bambe e fōing po. Padara bata sia o ia juna tui vai singano kano whai ia o lo o manuia le Burger King i papatoe uso ia la lava ka un fai fa un mona kala fotitia ia ke le mokingo ke le facility do swafa junior alo vatu mo mar patua mal no falo sini Australia sai matanya fo ina tu no ma lo tala tu junior fa tai ma tu mai ia lo manuia fo i nei tu o vai ia lo nganu no ai fo lo manuia fo lo nganu venga sai nganu ai ya fa tai ma tu mai la to umalama longo lo penga tu mai langi ia fa nia matango fie esa tu ai fu au klan nei o le maptanga fontanga le tanga venga ni sila ma Australia ya sunga le to ina pa tonu ya maptanga pa le nga ma pa tu ana ia ya mal fo da pringa pa ia le tu ya sunga ya wa fo im tu fionga tia kon pa tu tau si ona ya pa nau pulenga na o kinani sa pa penan pa tonu ina i le la mo Wellington ya lima so sa mato fenga yai fo i mai mania ya pa pena fo le sunga to ina ya no fanga on semo ya male farto ya taloa ya lo pa pena ona ile tanga venga Australia Penrith ya pena fo le potassium tanga venga fenga to ya kono to ina ya feo ustawas mal pertua ya mas fo ya kalesia me Australia matango fie so maptanga le tau oka ko sa lai sama no o mako fo imai so no le winter ngi au kidanki ai umale fo imai matango fie su suru mane la le so tonu wai uma to tu fai le pa ma vainga matango fie me uma ya be nei la le nei ya be fa tau ba le o le na wo atu fa mnia sunga to ina patonu ina lue ele to ina maptanga pa le nga ma patona ia mes fo to ina ya no fanga male pato ya taloa ya mes fo le fionga tia konto ina umana moli atu fa tai la sunga to ina malaki mo ya va ma pato ya salili fa pe sunga pa penga ya mia ellen ma pato ya tale langi e kanesia e pa ka sai polua sunga to ina e pa ka sai Wellington e fa tai tele lava e le tu fu le langi matango fie fa tai lo tali pa ano le aise le lava le upo e fa matalai o man sa no atu lo mato te ma pulenga mtanga venga mori atu fa ma lo ma fa tai sunga to ina
Malaki mo ai ava malpatua ia me se pole atole kalisia e pakasa I waundi o mata I Wellingtone a pe pole sunga le whapenga ia Jeremia Ellen malpatua tala langi pole rua e pakasa pole rua papai tele lava o pole tunu muli mai ni oli au ni foli wan lava lea lau fonga pia mata ma le aso na tau no ai e o le aso tato tau mawai panga pai ngō fia na whātālofa moni ale upu pai ngā tāna tato whamawai loi mata pai ngā tāna te tala le mawhtanga po pe wa yaso le la waso awa mawhana le mawhtanga whanau le atua tau ia ina ia maua maulunga I se vi inga le atua o le asa meo tau whamau tau whangau ua lanto tau sami mo ai le alama se leni u whapena na tau a wala matu langa o asa wapene leo tu fola le asa I puwaiti tau mawhai le so o e le mauia Pamnia ne tola sunga to ina malaki wa ava martu alo salili ya mespo sunga papenga ya Jeremia Ellen talalangi porua ya maisel le ao na yo ko kani sia mai lava I munga maulunga pa ia se o hopi to titi ma lolo tani pa yani we e fai wa mafai we e teu alo fai wa ta LC au le pepe o patalunga o patalano o le lapa ngana le ona la foi I le tua manuia to fa tumulo to wanga le lei saunia pele li o la le lei o ava no le lei ta to te to ma putai lofa te le atu a petai le anga le lei
Kasi mai lau whaafafonga o le whaafafonga fo ele nei o tala fo mai Samoa. Awina sa mai mo ohe e lau le tio whalongalongo le Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo. Tātou mafuta le nei asa fau, whaatalofa lo tātou tunu o tala tau longo mai Samoa. Wa manino nei se ata la tamai o le palo tala ititi a vai maunga tolu. E tolu sui tau wā mauti noa e alfi ai. Ma le na tau aveina le no fōle i tu malo palota. I le paia inga sa furufitu o le pāle mene lea sa ave ai ma min stau tupe. Le fionga lau timu ia a fōa wale seba ai. O wha maoni a mai e lea tamali ilo na sauni le whai ngā whirifiri ngā vai maunga tolu. Lea ua wha iroa aloa ia ai e le official komisio whai ngā palota. O le aso lua sfuruiva o aperira le palota momua. Ai o le aso fareide le aso momua o le masina fau me. E wha tinoa i le palota le titi. O le fionga lau timu ia a fōa wale seba ai. Na manu malo le palota le titi alo nei tu malo. I le masina o Februari o le tausanga e lua o lua tolu. Ma ave ai masui lango lango. O le vaenga wha upufai o le wha atua i le atua Samoa o tasi. Na mafua le palota le titi. Ina wa tu malo le sui fai pule le tu malo na filifilia. I le palota tere le tausanga e lua o lua tasi. Le fionga tapunu o Nikoli Hang. O le toe fitu na inga o min star carpeneta po le cabinet reshuffle. I le paia inga sa furufitu o le pāle mene le teime o le urua i pule ngā malo. A le whātua tua i le atua Samoa o tasi. I le te inga le fionga fia mena o mi mata afa. Na sui ai le tau vāo le fionga lau timu ia. I le vanga wha upufai o le Samoa o poto le palo ta tele ia au kuso. O le tau sanga ua mawai. E le ito e whirifiri ai o le awanoa le no fōlo nei tū malo. Ina ua wha mawai le sui fai pule na malu malo. I le palo ta tele le tau sanga na tenei. Wa e aiso na langona. E toi tau vāi le palo ta la ititi o lo loma nei. Ai o le a le lango atu i se pāti wha upufai. Ai o le a tau vā wha tuto tasi. O isi sui tau vāi to lua ua wha iloa lau tele. Mo le whai ngā whirifiri ngā vai maunga toru. O le fionga ia tei o li ifiti ai masu. O le atau vai le fua le whātua tua i le tua Samoa o tasi. Ma le tō whātua mali i tupuola fō mai whaani niwa sa polu. O le sui tau vā, o le vāenga i pui a ia te tau o tangata. O le asa whareide nei le aso se furu a Aprila, e te tala i le avanoa e whauru ai swafo o sui tau vā. Mo le palo tala i titi a le i tū malo. Ai aso tofi se furu ono a Aprila, e tāpuni ai le avanoa e toi whaau ia i tua se swafa. O se sui tau vā mo le palo tala i titi, a lea i tū malo. O le tūla fono o le tausanga e awhiv se lau lima iwa, i teimi o pūlenga whaakolonia New Zealand i Samoa, na whaatui na ilim tanga aluenga o whaatoanga vau matua mawhainga whaiva. Petai o le vai tau o le tausanga e lua awhe, na wawai e se aida vaenga o vau matua matu inatu, i le vainga ilim tanga aluenga o puna oa whaale nātura masio sio manga. O na whaaua wai leo ilim tanga aluenga o whaatoanga mawhainga whaiva. Wo o maida nei tausanga e lua awhe lua ono, o iei suinga i fuafuanga le malo, ma le a whaatuina le mtanga aluenga o whainga whaiva mga te whale, wawai e se ai male mtanga aluenga o whaatuanga. Wa whairo le a whaiunga le kāpeneta le teitai o le malo le fionga i le pāle mia, i le whaamoe moe, o se hawa noa le a talai whai to toa mo nisi tau ma whainga le a tina e o whainga whaiva, ma lau tele ai whainga whaapisi nisi le loto i whale o le ala manuia, a wā o tātou tangata. O le fionga i le pāle mia, sunga la uri le malia tole ua te apola te vaufosi, o le a whai masui o le malo Samoa, e a wai toi sa uninga o le sa avea makova na siri o Amerika Samoa, mai le tausanga i lua fesfutolu, i le tausanga i lua o lua tasi, le fionga i a lolo le talu matalasi molinga. O le awa iatu o le pāle mia o le malo tutotasi o Samoa, o se wha ilonga o le mawhanawhana o so tanga o tātou tangata, e le ngata o le uso tu ofe, ai o le ngā lulu e whatasi, o tai o Samoa e lua. O le ngata tonu o le neiva yaso, o le a whai aito e sauninga ma wha aloalonga wha le malo, mo le sa avea ma tai o le malo o Amerika Samoa. O Samoa se tasi o tunu ua tuli matai nei e le komiti, a malo au whatasi, ona o le mou o tangata ma le loa, ai le o iai se tāpenanga le leie whaatino ai ngā luenga, mo le sa ilia ina ia toe maua ia tangata.
Wa whaeloa i se lipoti le tu ina mai o se whautuanga, a lea komiti le malo Samoa, e ta pena le leiai se ta iala mautu e whaatino ai su e suenga, ma whaia sa i ringa i tangata e mou ma leiro lo atua i lava, o nisi e le o maua. O le aia inga o lo iai nei e whato asa ili se tangata ua leiloa, pe atua na i le luas furfai tu la, o se tasi leo atu ngā lunga o komiti a malo o whatasi, o na menino mai ai, e leo le lei tāpena ngā Samoa, i le sa i leo tangata e mou ma leiro loa. O le vaita maina o whanau le atunuu, o se isi leo atu ngā lunga o lea komiti, o na o lo iai lape ma wha le tonu o lo o a fiai, le wha ngai o ia o lea tūlanga, o na iai whanau e vaitama ma mou atua i lava ua lei loa po whea, o wha mautu wai. Tasi leo whautuanga mo Samoa, ia le lei o na whaia tāpenanga mo vaitama, ma ia whaatūlanga le lei le vaenga e mauai whaamtalanga, i le lesi talaina o pepe fou e whana nau. Talai o le nei aso, Radio Samoa. Te whaponga mano le atu no le awina atu muli o tātou tala e peon whaponga i le so. Tautua mai au tanga vaia tipi au tanga vaia. Pāmoe mo ia le anga leo le matai. Moli atu lo tō soifua le aso a tai alu mātou wala. Toi whaponga si whaponga o tala mai si o tātou tono o i Samoa. Sa venga tana le taulo tu malu mela pāmawina i au ki lani le so. Le aso lua, wamatu pa uti munga, awa pa aso loa tōra sipiliang mai sau te sipo lua spultasi, le bela pa mawina i le so, yau kinani, sulfitu lona manu le po. Winga po nāra tau le aso a tai aulo ngā tono le bai aso, lua su tolu le bela pa mawina mo a tai aso whālo na manu lu le po, awa foi pa uti munga, winga po nāra tau le astofi, pa uti munga awa po in loa su tolu le bela pa mawina le stofi marona manu lule po su lima lona maulalo. Ia, pa pena po winga le tawe le mai le aso paraile loa su lua le bela pa mawina. Ia, ma le pa uti munga awa osu lona manu le piapi. Ma inga ngā tai pale, ma nai le tau le so. Pa le tonu a tai alo ngā tonu le stofi aso paraile e o lama le asto na ia. Le lama le ta pena mewa e silfia. A lama ni pepe tupu mai na ta pena iai. Ma mea turu tai sua i au ki lani. Su 5 minute su tasi tāne lan sua tai i au ki lani. Toi sua leo le tai le 20 minute te ali su tasi po ana nei. 10 minute te ali tasi i le mabea ne la na sua le tai i oneanga. Toi sua leo le tai le apor tasi i le aurio le so. Te sua i manu kau. Luas 10 minute le tasi ba ba le lanso le tau i manukau to sua le tai le 2 minute le tasi i le aoli le so male tai sua i morwai le ba ba na sua le tai le 10 minute le tasi ba ba le lanto e sua le tai e le tātonu la martasi i le aoli le so patalo pa si o tātou tono i Samoa ta tono ro pena na pa ponga i le tasi ona tesi martasi pa mo pa patalo pa to ala to tautu ale Radio Samoa mai au te ronei. Vama atu o loa penao pa uti munga o lo awa po isi o tātou tunu. Mana tua pe lau talo. Luas pulu iwa na mera whamawina mai. Malona manu le piapi e luas puma 5. Sa vainga i apu no pa atoa e o ma sipa deo ahopani. Ola mkua mawha o ti munga saulunga lau papa o ma mawha mai ma le traffic. O sa vainga wale nau wai kanto roto rua tau po tau nake manu tu. Ola mkua ma ngai ar pa uti munga. O sa vainga wale nai i pay plenty ken country kiss for mox pe la mo wen tone ia aku ma kur ma ngai kau ba yaso ako ia ala ako pa uti munga ngo ma ko mai wa rubber palms to the north navy mai sin tauranga nisi ba ngonu tu tu se pa ia lama klai stete mona no tu tu ia o pauta kas pauti munga lo awa pa solo atoa o sta venga na tala tau
ia tana le taivang si o tātou tunu, mana tua lau talo lo pa uti munga, ia nisi bahenga o nu tūtua oi, ia awalama o proklame pa ngā solo, ia pa ngā solo tuolo ngā tono le vaiaso. So tasi biruta wa te ale tu lai fitu i le tautua, ane Radio Samoa su 5 a mo, ia se meila pa ponga le tātou proklame le hala ngā upu. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E amata nei la o lua pule. E whapea se tasi o mau. Sa auto waatangata e whaalongolongo I ni mawai ngā tup, po o tamali I longa o Samoa, I naona po. Teimi fo'i e, tala malo a ina I se ngase, ia e pei o mawai ngā tupu o fonti, le tupu o muangu tia, mawai ngā fo I tuia ana tamale langi maisi. O se tasi o tupu na lolofi I tangata ina ua malo a lona ngase, o le tamaitai o Salamasina, le tupu na tawhai wha mua o Samoa. Taimi fo I ua luluti ti ngā o le tupu, ma talatalo noa ne ai I ona moonga msa afiafinga, ina ia nofo mai o io ma malama a inga ma fale upolu. O loo awa yatu. Whapela le tala e vaai mai Salamasina, ono nofo atu ai ma tangata fale a lili e to lua, o talo le maangao ma tofu I ofoia. Ono vapeane lea o le tupu. Ua lua o mai ae ma mao mailu tufanga. Ai whapea, e sili ono lua foi I fale a lili. O loo iei la utama o santele. O le nae nofo I le fale punawa. O e a ai ei na. Ai fo I mangisi mea en te lua mana na oi. Fai ai. Na wheloa I tama nei ma santele. Ya, ua tali le sua le lii ma ai ona fesili leo santele. Pena awina mai la ua e lona tina lantou tenu nofo. Ya, ua tali tama o lea lava. No whapele o sa tele. E a mata atu nei la o lua pule I whale a lili. Le ala fo I le pule ai tua I o foia matalo le mangau I a whale a lili. O la ua foia e iei le whaalupenga fo I le tawha inga antoa o whale a lili o le la nofo. E masani o na whaafonga iai ia pe whaalupe pe ao ina pae upu o whale a lili. Ia manuia lau whaasonga le nei aso Samoa.
O maia pa manosi se pomani le kanesia fa botonga ke siana America Samoa mai yuri la lo te inga songa to ina ya maptanga pa le nga mar fa tua ya ia lo fatu se tato e kanesia to fo i mania le fontanga vi ia no tato tua tato pati ai pe le mantango fio le li la man lolo ama te munga le yaso Vai pe lona no fatau si mai lo to so foi mauta malawa ya mai se la mo to asina sina i mauta malawa ele pengo fie pa ia le pengarong pa ia ne to lo pe nan pa no manu awa sa mo ata ya o lava nai fana witi pe lava sa pta lo lo ya mano le tunu ne yaso awori tia me uma ele fa ma honi lo tato tua ia mawalunga Maulunga pe alona vi inga ele au noa tu mawatu ia te ia. Taimi tule mai lua su tasi minute wa te ele tula fitu a for fitu aso i for maro tato tunu anga etu i tato fa sitilanga i fio anga mana fanga fa tonga e kane sia manu ta le malu o le mau fili. Anga i me po leo tamani o le tunu pe atsai na misil vai ason te nei o to ngia fo i lato ia pa yaso le li le tato e mo pile mo le li ile nei fia taton ia pa tonu ina fo ia proclame manuia la fa so apone tona iva to proclame are to leola to pena ina songa pa penga ia alessana foi maona makafi pa ma lord for lau pa tai le tua tato mo mai le lei tu la fiafi ile matango fio le li pa talo bat fo ile fianga le au pepe pilioane mar partua ia salama sina man no foano i otara pe forte matai faanga ia pa i ta pa ora fatu no ia po le soi fortina apone tu la e fitu ia ona tala le tato laina tato imeli apia foringa malungo le YouTube channel ia ona ia po leo tato wasoi fo na musika so i fi flor ne fiafi Talo for Samoa on Mr. Cowboy Lenny. Fafafonga, ma mai mo mai pea ile Radio Samoa. I wanna make, yeah, 40 man. Everybody say yeah, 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 everybody say yeah. Say I wanna make, I want my fafalin. Let me go on my music, I'm a comic. Vai fai la mai musica o caffè e la mai I'm so matini la o ori say I wanna make I know my fafalin let me go on my musica la kama vai fai la mai musica o caffè e la mai I'm so matini la o ori we che la ne e la se oh fefe ka e bico vanile va casi la cavale
Parangoa. Rema she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh eh eh. Rema she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. She alone me, I will my fapali. Be ukoi on my musica hakamaki. Be faila mu my musica o cafe eh. Eba my I was so matinila ori. She alone me, I will my fapali. Be ukoi on my musica hakamaki. Be faila mu my musica o cafe eh. Eba my I was so matinila. Radio Samoa, tasilima iba tonu amo.
No mutana tato laina Samoa ne tino pene tolu fitu tasi lima I matolo numera wala umai family wa soifua tato imeli APR polinga ya malunga le YouTube channel mawale amno fa pe mani mai wakimule fia o da vanto ya da bensi Leonard malainga ma no la male va mai ma ni fia fa da lo vanto poi ma mo tolo fa anga lenga e pawa man pertua ia no falo e paga asa wa ni mata ia pa po le sunga le po ma ia fam trainu ma reto ia shano ma le no falo ma no lava fionga le ngaptasi a pu mono ma tua sport sa pa inga tono sur e gale sia pa tai mo ma tanga lava na yalo pa na lo patu na yo to ma tua fa le nga sunga to ina ia malaki moyaba ma tua saliri Via la voto de lo foleri fa tai mo ma tanga lava yaso con atu fontanga am tanga venga ni sila ma Australia na nota so laina tasio tato imeli mai to mai tai fa ya pa I to po se o lanto tina, to a tina. Familia mo le aso soi fortina, mam fe via fe awina sai masi. Pam tai tele I nei tau sanga we moa vi ia le li lana tau singa. Happy 79th birthday today, mam. Mun via tele loa soi for, lo fa tele atu mātou whanau. Ia mātou whanau am sfo ina ia ainga mai Samoa, Australia, Amerika, ia ma New Zealand nei moa. O le tina fia ia mai se toi fa popo le tua nisi tau sanga stele lo fa tele atu tina pe vi ai pe awina sai masi mo le no sa no mai talo pa talo pa wa sa vea ma no la ma sa no mai
Ia o modi aku ia ngai ia ro fanga foi o rasfanga o fe kau ia kai bile ka kera kwa. Ma ngai ke le lua se no paseng. After that wa mo no. Ia pa mo nga foi o datari ia HJ. Ia wa ato na va to sanga pa tai foi de de to sanga tele. Mai ta rofa. Ma no la ka sa no mai. Sawa ku pe lau liki o yan. Ia, ore o kau maka ku ya, o ya de ngalo ke fai kala. Ele se me maka bo ngi pa ngau. Alo pa ku. Ia sa no mai nai mo le no. Mo de foi lo fa nga mai. Ngai maku foi o bako mafuka. Esa dia makika. Ni foi fi o le fa sa. Paksa ngai duma TV maka ku ausunga le wa ba pokala maka ngofi ngi fi. Ai. Yo lo fa ngai mo dia ku ngi ya la fo ya mai ainga ya me se foi ya. Tuma ko piko ngi van meua. Pas kai da mo le mo tai to man viano ku ya lo fa tene atu mo lo ma no fa lo mo ma no lo po. Ya soy fua ya. Mo le mo sa no mai ta lo pa. Ia, se koe vai ska koe mele ia le ai pese lo mtato ana ia mano tato laina nga whalolo. Tono mai ata to vene fata va au ona fai mafong pa leo po lenga le Radio Samoa ma to te fabria to so for malorta to no itamati na o so ma to fa pinse o la mana ifana witi o to umana famria to was so for le so yanga leilo ta to fa popo nisi tau sanga sele so for mo nai ta to mana tua pe ya bea pe tato e whaia lona pingalo. Manuia te leto wa saifua, happy birthday to you o si whakamalie. O le tia ma, io e a whaiwa e maa whatia wa leise bea no wha aua popole, whaiaso lere. Aua e te tunu yo te
O le Accounting 2000 Limited, e whailae au la fonga business. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i ate oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. O lua Fafi tuiva lima tasi fa. Ua mawhai nei o na whaata wantu top up le Digicel i lunga o le upenga ta wha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa. Tonga Fiti mavaruatu i le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aise top up a le Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa. Tonga Fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi li maono tolu tolu fafa. Olua tasi li maono tolu tolu fafa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i o so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile faa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile wha. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. La video le mais fuono meno te ona tana na tolai vanu tana vanu le tanto proclame on le vao fili. Ale telen tanto fasi sinanga mia fiafi. O le ngana sa lo minga o le tusi o le songa patsiai ma le lo minga o le vao fili. Mo wai pa le penga o Samoa sipo tui le manua. O nisi o talitu o Samoa o alanga upu, o le mtapa yoi al matai, whainga o whana milame, pe o whai poiponga, maliu, o leo si o singa o ainga, silpa inga o paolo, si i whaalo alo, whalangingo e kane sia ma le tele o le ngana, whaalo longa, Pittsburgh ta lana tau, leo i ali tātou tusi whaalo, penga ma le nganga whaalo alo, na leo pisa lava le Radio Samoa, tolu ono pa tolu Hope o Avenue i Manukau City, lo o mauai, Morisi pamtalanga tala noa i lau ponga fia o le mata o fisa o le o iwa lua no loa slima i matoro no mera o le o iwa lua no loa slima i matoro no mera pētanga i ane shop radiosamoa.co.nz ia paisa o ka he o koi mautamla ia e ale o aku koi malau mai ngau kangu pasi tinanga leo tau numai le ofisa ma le nganga whaaloalo ai manuia lava whaasonga malo le tātou tunu i le ne fiafi tane tu lai manu o le tātou proclame o le vao Filipili.
se manongi o se mea e ai Tali fia maua e wha maoni o loa lofa E te whainua u se vai ona Fai mai o au o te mativa Fai lava e ai ni o alofana Se I fali ni ui se peni tala Si mai ai se upu fana ma fana fana Se I fai ma fe tu fasino ala So loto awe ita e wa polonga e pule na marau a fionga Fo I whanua malo unei loto wa mafatia Lo'u nei whanonga wale talia Whai hava nei ai ni o alofanga Se I whali liu I se peni tala Fasino
pe a taunu I New Zealand. So fai a ele mana mea pe a ngalo e a whapewhia. O te mana tua koe I so se mea. Ua whainga tāna whatofa songi mai aia I tā. Tusi mai pe a taunu I New Zealand. Tusi mai pe a taunu I New Zealand. Bala watu le mamano le pasese o lato e fuafua mo le whainga e bala ngale mo le sia whamoe moe o Aukilani I New Zealand. O sauni nei le whainga bala ngale titi tolu fitu o tau fwoi le whamawai atu I ainga o wo mai e masani. Ai mai se tasi o pele I atu e o wa o le o joe mamau se teime na fuafua leo le whainga bala ngale ale pole sia mo Aukilani New Zealand. Whamawai loa I ainga ia manuia le whainga bala. Ua whainga tāna whatofa songi mai aia I tā. Tusi mai pe a taunu I New Zealand. Ua whainga tāna whatofa songi mai aia I tā. Tusi mai pe a taunu I New Zealand. Tusi mai pe a taunu I New Zealand. David le mai leo ua ono mara medu te wa te ai nei tu lai manu ia le po tonu mai le sa tu mari o le tonu o le to e por Silvia ai lanto pai a kofa ia me sport lenga le menga vai vai mal malo na te le lenga lo po manuia lau pa so sa mo nei po tato proclame o le vau filfili Arue, aruo, arue so mai so, arue, aruo, arue so mai so, ia sau foi sua mai so, ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. Ua kalamba I le langi le mamalu o le akua. Ai whaalia le vangi mo ngimo, longa silisili ese ma longa wha maongi. Ua e leo se akua e maliu pea. A o le akua koe kū. O le akua mangu malo, Samoa lo kako kapua iai. Ua kau fo I mangu wha polo polo, e peo upu e whaiwa o awaluma. Ua kako su I ula fo I mangongi o le sio manga.
Ai pale ali i le koe kū mangu malo lo kākua li i whaola o Iesu Keliso. Whawhikai i lo kākua li i o ngā longo soifua mangu malo wa kākua mangu malo whakasi ai. Malo le folau Samoa, malo le pale le ngei vai aso. Sa kākua whamangaku inga, lava yaso ma le ngei vai aso. Ia uanga ruenga mamanga lo kākua li i. Pei o ngā kousi le fia. O pa ia o Samoa, o le vai ngā liunga kā. O mga vai ua maea o ngā mamanguinga, ua malepe fo i le fale ali o kofi ngā kupu. I kupua ma maoka ma malai fongo. E le aia se kasi koe uku vai kofo i ai. Le anga o Samoa o le ao ai mamala. Upa ia e amaka mai mangua se ia pa ia fale alupo. Ia ngungu waku whakingi o kausala. Ia o lau whainga luanga ko kofi e lea kua. I o kou whaiva masangi. O lau kou kui pea le muri papanga. I lau kou pikola au makau longo longo. Ia maa lona ngā lulue. Ngai vai aso pa ia o le li it wha mga kuinga. I o kou whaiva ia o lau kou whaapunga pa ulia ai. Whaakunga pa ulia ai. Ma o kou whauko ka whea ai nguu ma whioanga. O ngā kala inga. Kala le lei, ma ko ki whaakalo whaaku ma le nganga whaaloalo. Ngai a fiafi, ia, wa o fo i kaimi o le porkalame, masangi ai o le vau filifili o Samoa i lunga po so lua kai kasi o ka le valu. O le mea lea Samoa, ia, ma ko ki wha malu lua ko fo i ngawa i aso wa kuanga iaku. O ngā wale eisa ka ko porkalame, ia o ngai kua kuangia e le maalofia. Ngai a fiafi, ia o le la kako se aku kako porkalame ia manguia lau whaasoa. Kalo e whaikau e se le aku ngu. Ia le whaasoa whakamali, ma le whaukaukanga whawhale uporu ka kalamai. Ia o le ai ngāru kako porkalame. Ia, whakalo whaaku i lau ko whalo po. Le ko vai ko ma fuka mai me ponge e Australia. Ia ai kai ngange foi le fionga le kaulangi. Lo ma fuka nge ia whakalo foi le sunga le ao ia kaiko. Ma lo se fua. Ai. Sai tu mo ia, ma lo le kauaka. Ma lo foi le omsa. Ka ko polkalang o ke ro hoa. E ro po maru nga po ma fonga. Ma lo lava. Ma lo ko fa. Ma lo. Ko la lei. Yo el kaulang o kalenga de un boima ia va pe boile. Ko kaulangi sungoreria wa ia kaiko. Ai lava. Ma lo no due. Oh, vai ser uma volta com o feiro aí, o. Foi lá spesi foi. E fala blave foi fala ainda fala calecia. Manila. Já fez mais foi o numa. O comia foi o le. Par fez mais foi ma. O le um casi que me um bele pe aro masani le tudo. Manila. E tá com fofoang tá com aí mas vou falar blave. Saka com quem aí o le. Ia, after ele ko le o. Mo pero lo soy folau de leima. So foi olai. Pa wonga ka ko por calambe nei vai aso. Ali. Alo foi o leo e kalaim. A filo ai tato tu e mas era fa fo mal tato por calambe nei fiaf. Ya. La po kuia lo sa se lo wa ka ko por calambe nei fiafi. Vai un hoska ko kai. Ali. O me sidia o le uma ko fa rongo ko lo si fon. O ngai ma rosia o me sidia ngam kau. Ele ko iska le sidia ko le uma fa felo i lo munga. Ia o ka ko fa felo ia nga Samoa ia aro mai. Alo, ia o ka ko kau fai ngā rulu e ngai vai aso ma le lava aso. Ia o fa la vele malfia. Me sidia o ka ua i o fa sopo mai le kua lo. Ko soifua, ko whāro pōwha pēr foi le whionga le kaulangi, ma le sunga kai ko yo kako kaungu mai ngai ko la fiafi kako por kalame. Ia o kako por kalame ngai fiafi a kako ke lei se e aku le kako por kalame masangi. Ia ngai maka upu lai kiki a kako ke whaasoa i mor se fulmingu ke. On kako se elo le i kako por kalame masangi i lo po ma kofa. Le foi fa fonga mai le kungu. O ngole mea o lo vaia.
Onga lo ka wosi pea o ka ko fale velave ile aso ma le aso ele mafai o nga kua. O le luinga o la ukala. O lo fai kau ese pea le ko fama le fau kaukanga i fale upolu foi ma kamali i le fau punga o le ia le ave i le sunga le fau whiangainga. O isi e mau o le ngaki. O isi e mau o le kofa. Onga o lo fai kau ese ai le kele o le akungu. Ia eva aia peo lunga penga whailangi. Ia ka ilo iso lufi ngalo. So lufi ngalo lo fionga kaulangi ma lau kofa lufi po. Ia ma lo fa aloalo. Ava tu fa aloalo lo telinga sa leo. Ya, pia po iwo. Sa oi wai e pe e vaveanga e o po I tomo ainga ma. O le po la ku ko ma me fa pena. E pe le fa ka ua ya na ko ai. Ai a o inga pela mele ari vai. Aka ko maka lo I pen ka fai langi mo ko maole. Pa ko kanga mo ko fai nga pele ai. E ole kamasange ai ngi ole apo lo ole ngaki ya ia ole ngaki I ka bisa kai mi ona ke ai ale sunga le fa ngainga ia e pe o la ho ki kiro le ba nga te mako ho ya a faingi ka mo fanga se no po se ya me se ko le o ma fanga tinai fa ko mo kausi ai ar kai mi ho le fa pe a koi al makai ole ngu ole ise fa alo e ave ile foi feau ali ele amakalia ka mafkanga e o afo I kongo ainga ali yo man ko fo ka ko sa moe ele mfai o ka mafa ele ave se ka mafkanga foi feau ali ro e fu el war so avai e pe ar me ale mo ia se longa e foi mal ka kalea por ka le ale ave mo morir ka mafkanga ele fa fe nga ia por ka sim ka nga ro hoi poila ko a faile o me ia la inga a fa lo longa le nga se ia ka fa longa wa pe ma kai foi le I ka le ia ke a se nga ki wale sunga fa fe ngai a wale le sunga ka sim ka nga a me la le ko pungi a sa oi a fa lo fa lo longa ni mali mangi me fa pe ole a ke a fa lo longa ile ila fa nga do e pe ko fa longa ko fa nga ile pule le nga ki ka ilo e manga I hol faso mo ile tunu wa ka ko por kala ia ka ko por kala me o faso ai o fina ngalo le tunu ma ka ko se ro fina ngalo foi ma so ma na tue par pale lugar ka ko ka o por wa ese le o nga marka o ali e pe e fa ka va ai malesile sila le tunu ai o le me ka o fa wa ia ngai me la iki fa pe o la ulea fa so il va ngale e pe na le kai mile ave le upu le o le ngaki e pe o mbele o ye nge e pe o ke le o mala me pe ka ule ka o ile il pula falele ku ko pe nga la fa le pa ya ne fa fo mo ye le tu ai aka ko mo ile ka ko ma fo mo ka ko e pe o va ngale e pe ya ngo fo ya ko le ke ale ngaki o sunga fa fe e fa nga ile kai mi le e fa nga ile ngaki a le mele wi nge ia o waru fa sola ko ale tu no ule ia e mo ia ele va pe o ia ka ko se ko ma sa a le fa so le tu no mo so ru fi ngalo mo so banato e manga ye mama marka ko ve e fa so le tu no so le banato mai mer ko nge ai le isa ngo ko fa lu po ia a ola nga ko ia i me ia konga po le malo a ola nga ave se fa lo longa i le fai fe au i le malo o la lo finga ngalo o le ngaki po le kofa o le kofa ia o le kofa i la ule ki kilo le fai ai so manatu e ka ofia se ale tunu a kongo e fa so mai nisi ele o sa o nga al manga i ole ka kom ka upule
Ese le mana ia whawhkai a kua ko ia ki o kako kokalami. O koe whamanga ko vaenga ia. Wailanga e le ia whamanatu o mea ia, o mea ia le kupu ai vai so uma. Kupu ai so uma pia pain whare velave o le ka ua fo o kako kokalami, ka kikilo ko fo i YouTube. I mea o maliu o ku malo, ma usufono ma me whapena, o whalenga me whapena. O ia mau o kako manatu, ia waka ke vai ku lo wa sasi asinga mele ki tu pe ia le sa o mele foi ele kula fale ali allo ya ela fo ku pe fa so le tunu mai go so ru fina ngalo allo ok ya lo te sale mana ia le fa to fa la inga mana foi fa so ya sa mo le wa fa fonga le phone ni mata ali ai o le fa manatu ma se tu musu ma se tu lalo o le mea le o ai le nei vai tau le soifua ua we foi le o sui fainga o sui fainga ele mai loa po le tangata le tu to e no fo masui po se mea o to fa ai e na la to fa o le fa mo ina ia fa upu o le ngati po le to fa a tātou loa a whai o upuia rua le nati ma le tōwha. O whea upuia rua siri. Tātou whesiri la le upuna o whea upuia rua siri. A whai tātou te loa e siri le nati, lono wingala, a vele nati o le mea siri mo le whai wheau. A whai tātou te loa e siri le tōwha, a vela le tōwha o le mea siri mo le whai wheau. A pe o le mea na le tupu nei, ua numi foi lele. Ia, ua o telea ina pule le tangata le tu to le whaupunga e whaupu ai. Ia ai manatua Samoa ia o mea sina ia le tunu e tau tatu aputputi ma teo mau. Le leo na tatu to e tilo iai. Ia, wat fo sa manto vai a mai le to wha Samoa. E whautele lo tatu sa. Na le to wha ma le whautanga e fsosoni mai le tatu porkalami. Ia pe tau fa pena se la ngona le ne fiafi malengang faralo. Malo ka ngoi lo. Fionga kaulangi. Ua fikalai fo ia sale aula. Le koko vai kuku fikalinga lo fipo. Ia walanga mangaku e koe au mai lunga ma rongo lo vai pea. Lo vai pea. Ua felava sai fala kanga vaku le pa ia le fafonga anga mal sila mai mo mai sa mo ile. Ua e whai kau ese e ko kele le aku. A le winga kongu le kako por kalame. E koe au kalu ko anga fou. Ma koe maki manga lafu or kako anga ngu. Ia po fer sao a fer kongu. Ia au lava ia. O kalangoa lava ia au lava ia. Vakur whafonga anga Samoa. O la ua whai kau e masangi ai. O le mea lea o le ngaki. Lia lenga kau maua mai sa le aula. E ko le kaimio a whapeng whasalanga le ngu e whai. Ngiusu ka ai mai whapenga. E ko ai la i ngā le ngaki o lau whai ngā luenga. Sunga po fia ia whawhenga i ngā kongo le fio anga. O i ngā e ko ai le ngaki. O mo e ko le ngaki mo kau mafa. Kei pe o mea ia o son mangwhaka. Ia o se vai o se mangu palangi me whapenga. Ai a whamangsinga lo whaalolonga le akungu. Pe a kalangoa lo i whaalolonga le akungu i mea maulunga. Len kau mai o mai a. O nga ko, anga avele le ior ko wha. Avele o le upu lo le ior ko wha. Langa o le aka ke vai a pea i o isi maliu o wha upu mai ior ko ko. Ia o lo ngaki lea, ia o isi maliu ka ke aluai maka ai. Ia o wha upu mai, ia o lau ko wha lea. Ai, o le ngā loka ika iloa. Loka ika iloa vakur whafonga anga Samoa. O le ngaki o lau whai ngā luenga. E ko i le kaimi lea e maise angi mo ngi whaasalanga ngi nguu po ngi mea whai a inga. Ia whapeo se mangu whaka, po e angi mea silio ia i mua ko i ngaki o lau whai ngā luenga. Ia o lola i mo whaalewe lawe ke kele. Ia kai pe o maliu, whai poiponga, a whaamangsinga la whaalolonga lea kungu. I lo ule iloa. Ave la whaaloalo i le sunga i le whaafea ngainga po le whaife au. O ngā
kaulangi lola i se mea pikusili o ngā maualunga. O le kōwha le lausunga le whaafenga inga. Pe ave ila ingaki. Pe o se mea, pe o le whaaloalo, ia hau ia. I lau ia, ele a fia makangi. I lo ulea, kama i loa vaku le whaafonga anga Samoa. I wal mea ngā, pe o ngā sau ngokofa. Ia e moi. O ngā fol mea nge upeng ka whailangi waka kilo ai. Ia e whapea ngāli whe mou wai o le kākou wanga ngu. Alo ngā ungang o le kākou por kalame. Ia kasi, ia whaia e kūpulanga o Samoa. Ia o le ua kilo le mea o kasi e lo kākou waka ngu. Ia o la ulea lo fi pōma ko whai o whaila i le kaimi le ka ia ia whaalolonga. I kaimi le ka ia a whapea o le. O i foi le e ka ke vai e wheko ai e foi le whainga o whaalolonga a whapea o le whaalolonga e ave le sunga le whawhia inga po se li sili ia o le whakamari i le lau fionga ia whapea o whakaikainga o le fionga le kaulangi ia o le whakamari i le lau fionga le kaulangi ia po lau sua kauke ke alo lea o le vai lolo malonga sei malonga la ei o le sei o le kupe le momongo i lunga o le vai lolo alonga la ei le sulu le sulu e kamai kai le alu avele ia o langa o vai le isi whaaro longa kalua ingeia o wha upu le sua karisua ai wha pia mai o lau sua karisua au vai aku o le wha vevela marka al pai o leo ke aku lau sua karisua au vai aku o le wha vevela marka al pai lo winga la o lo kala le fa fonga mai Samoa mai se foi o lua lau ko faile tale aula male fionga i kaulangi ia e pe o fa so longa i o sua o le fai ka ese ese o ka ko kungu ia al fa so longa o ka ko sua e pe o nga masangi ai ia ila ule fai mea le fia makangi ke al fa ka mali ila fionga i kaulangi o lau whakamali i lea lau fionga kofa ia ngau ke aku lau sua kauke o ia ile vai lolo malonga sei malonga la ei ngau ke aku male sala ia luaku male kare pai male whawevela o mai la le sua longa lua o lau sua kai po lau sua karisua ia ngau si la fia o le pusa pisupo ia po le mang palangi po se mang whaka wa sua kai e ia isi ngu o vai ai ma e kai ola ia i mang palangi e mai ia fai le fala velave a laua ngo vakule ngo mai kua vakule fa fonga nga Samoa la ngo mai ku mang palangi e ku lar ko va pe ia lau sunga le fa fengainga ia o lau sua ka sua nga o ia kai ola nga o nga o ke aku ia e pe ia nga sua ia le ka u fengu mia i le sila foi male mai moa a kupulanga po fer sao ia kai lo lua o me pe ke lo poinga ia kai ka la ule fai mea o la ule fai mea o nga ole sila mai moa mai le ku mai fo so la ku fina ngalo ia mangu ele ka ke le se ele ka ko makau ia o ele vai tau nei o le fuata malona lo wa ia me fona o tatu vai ele nei vai tau e fa mau ni ela tala le talenga ia mai o le malo ina ua toi ina le sunga ia Solomona le sa fai fe au le matunu na tai uma sua le ofenga luenga i povi sua tam sua o le povi e ave o lau povi le ava tu fafanga ba tu fafanga lau manu palangi le mal matua moa mal matua moa le ava tu fafanga ia maua i sau la fumo o mena na fai ai falo longa na ali ia ele ai ma se fai fe au na fa pe mai a mea ta lia ma le ngang fia o la lanta no fo matilo ye e mo ia fo e tu maul fa mai a sui fai ngata a tonu po le me vola le o tonga ta ele me ne fa le vela ia
Wa o kako o aso ia fai o le usua kauke ia. Ngal ka i se mal mo mal vai lolo mal kuangi. Ya o aso ngai. O pisu pokoru ponga. O sau mal fangu iski mal mongo se laukala. O suile. O sui. O suile le pisu pokoru ponga. O le se ka al pai o pisu pokoru ponga. O suile fa vela ku il pepa mas. Ele mele o New Zealand ma. Ona pe fo le wa o ma fo le tele nei swing. Ona wa la bal te mau ai ngai fai. Pe wa bele tupe ma mea wana suia le tele o mea sa masani ele tunu au sa moa ia. Sa ma noia sa moa mai la matanga ele se mea na fa le to. Pe tau fa pena so blangona le tulanga le we ne vai tau se fa. Allo. Ole o koe manga kua ale ole kausanga e a feiva se lau ongo su fiku o fa o ngai fale ula so ko mau kamutanga olo. A ver ko inga place tene a ole kalesia ko Felicia metisamo. Ali. Ole mesa fai ele to ina le ineo kaumafa ave maka. O mesa fai ele to ina o manko foi o mako e ko kele au mo fa o ngai il ko inga. Ale ai kia ko inga no fai e kalesia. Ele alu ia ma avengi mea vela. O ke arura o ke ma ke o marko inga. Se bakua o fai langi fo la wa se o ba. Ale ai kia na fai ko inga. Ulo wa samo e maka mu o kalo o fai me uma o moa e o ai tua. Ale ai kia na fai ko inga nga longo le e afa pelo. Ole kam fai foi le ia ngame i ngai ama ko ia le ngo fa o ngai o langa ai kia le fa e pe la ole vai nga le tu mo le ngai fa ngole pe o ile ma foi o nga o sui foi faina pe ia va ku me vela nga vai kau ia ele umia ele nga ale ai kia foi ko inga nga vai kau ko fea me e la unga ko i e maka uma me le ai mas me vela e avel ko inga ka ke aru wa ka ke aru ka vale ora ka ngaru ngale fai ore la uma ai maria pa moa ave uma moa ola e oi pua e oi kalo ia aru nga mai aso o faunga e ai kia sa fai ko inga nga vai tau nga ole manatu ia ngare leile le ma au e kalesia maria la ia akor vai aso akor ma singa o fa nga ka olanga vai sule sa fai nga vai ka ia o kele o ilo ngi vai ka ko fa esa oi in meio o mangupana ia e kasi for nga ai ki o foi isi e kalesia wa ia nga o kele ai ia ke wa ia ia e subia fai nga e ku mau fa vai wa ele o se mele sa wa ka ko ia so vai e pe ia o me o mang fa vela me uma ia o sui for ngai vai ka wa ia nga ma ka ia wa va ku ngai me o vela ia le ia le nga ai pe o me sa fai ngai ko ia a va ku ngai lo mang palang ia ko si le bang fa nga ku lo wa sa mo isi mang palang e nga mole mu e nga mole ai nga mole au ia ngai ai kia no foi ngai ko inga le au foi nga ruenga ngi vai ka e nga ma ka wa ele se me fa pe ele fai mo fai ano fai wa le mo ka ko kilo ele vai ka ngi wa la bo ku kwa e nga ma ka ele manatu le mai ko inga le o se luka afoa ole nga no sa wo isa moa ole ko fai ave le fai fe au ole ngaki o se sua vai po sta mo fitanga al fa fe mai ai fina ngalo sto indole malo ia malo fa kai ia ole winga kongu nga o ko e mai or ka ko ngai mea la iki o mea ole e ko kupu ia so uma ia ai le foi le fa fonga mai e ngisi foi o faila unga mai se foi ka usinga me ngi o fa lave wa
E pei foi on kako kalango mai ko mo le fue le vai aso nga ke aku ngei. Ia o mea e whakakau I kako whalevelave ia ma o lo ka washing ei. Inga ia kaka I le moe le ala le kako wangangu e pei. Oi lama. Ai. Ia mangaku le kako se e kako maka upu e pei o nga masangi ai. Whaso mai le aku ngu I kako mea ngā ua. Isi vaenga ngā umaku. O kako o ala ngā upu ma le vao ngā ngana e maua mai whaiva le alo alo. O ala ngā upu ma le vao ngā ngana e maua mai ma e whaiva le alo alo. E upu mua le ma kua la whaiva le alo alo kua mai o ngalu. Ele o kua aku, ele o ngā kaili pula pula o kua mai o ngalu. I le alo alo. Ele ma whai o ngā moe amu ia. Se ilonga e pa o le sami. Ele ma whai o ngā moe amu ia se ilonga e pa o le sami. Mga kua foi vai kaimi ia no fipo ma kofa. Ia o mea ngā kālu e foi maka ika maka vai ai. E saungi loa le maka kau le lea. Ia e kofu le kangaka ma le iku le lau e pe alu se maka kau ka foi le yuka le alo alo. Koso mai e leisi kau le lea kau le lea maangava ma le kau le lea maasangi le alo alo. Ia leisi lau ia koso ako e kau fai pa o. Ia po le a ko inga I a vo I o le fe masa uai. E wai ka le lau lea ka mai anga I kokou. E o lava inga pipi ia nga pa o a lea o le. Ia o kemi nga whako amo ia. O le aso lua o kau fe kau. Kau. Ia wai mantua po ia whare ta inga la ai alu te whangot. Ia. E oso kura Ike vokpeo le alo kapa le file oi. E le ma whai lang ka kuria e. E ke whiwa kuria le maua. O ke ofo le poko o ka ngaka ngā whai ala ngei ala ngā upua. E le ma whai ngā moe amu ia se ilo ngai pa o le sami. Ia wa sa ngā pa o ala sami e ba kua langa ia. Langa losu ele vai lapa e ka oko ai. Ia ngā rua kuro le ole. Ole kaka lea ia. Wape oi le la ua. E mange ke le nga up ele mfai nga moe amu ia se longa e o sami o sami a ku mai la le soi fuang ia ele mfai nga mo se kongu le se ba nga o se sa ko fa ma le mfai nga ko wo le kongu ungo le fa mo se ba nga wa sa o si ko fa ma le fa ka nga ka ku pe ko pe nga se ngol alo ga ele la po ile ku ele ma fai o nga moe amu ia se ilonga pa o le sami. Wa ile si fai kau foi nga ka whaalongo ai. Ua moe amu le kala le. Ngai whaafonga si whapenga. Ia e pi ele fe kau ile ala nga upu. Whamai ua moe amu le kala le. Ia kako kilo le winga sao le ala nga upu. E sao e lau sa nguanga. E whakakau fa peor ko fa ele fai ngo fienga sa ili ko fa mal fa ko kanga se kalangoanga ma se fong ka okoloi le o mawar ko ya fa kai nge ya so pa ior ka ku ai nga yu ya nga luka nga kai fale ma fa si fo ile ka ko maka ya me siri nga ka o le o mo amui le o mo amui le o mawar ko ali maro mai, tengo fia. O kako upulonga lua, au le kolo vai le upenga e leonge maar sami. Alo fipo, au le kolo vai le upenga wa e leonge maar sami. Wa po yo le upenga e pe ka foringa mai o le upenga e le se me e kunga roi fo e vakungi wa le onge marza okay lo le upenga le e faka kau ile nga upule me vole le kili o yo le kili va ku pa fe pe afo fua ku mo le kili vole le yepulu e ka ofie man kuala e le kai mi vole le la fo le upenga i lungo le se papa vonga le kelingi ma Ia ele ma fainga kolo vai. O le kolo vai vo ilele
e kolo mai vai le upenga wa e koso mai le uko le upenga e kolo mai si vai awange o pukanga le upenga e sori mai vai wala langa a kolo mai a koso mai le upenga e la vei ma a ua le kolo vai inga le upenga langa i leo nge maa sami a ola inga whaonga i lau fulea whaonga e whakakau mo whakau i lau le whaonga uku ilunga foi le langa whakau ia mga kuaringa i aso ma le whamoe moe ua kamanga o le kai au ia uke le kolo vai inga le upenga langa i leo nge maa sami ia o le ko kele o le iai le au fue lafo ma le au fue kai kukongo le o le fale le iai ia kai lo ilo popo kau fikau i ma lau whafonga pe sau e whaunga pe kau i le ia wa ho e pe o le winga o le upu o le fa pe ka kuro runga ka rugo ia le anga o le maka ngofo ho ia ko ia ko le upogu ho se fa moe ho le e fa ka kaura e ho le o ke le ko vai inga le upe la potsalo o ke le kolo vai inga le upenga o ngai leo nge maa sami ia pe o ngai leo nge maa sami ka ke le la se winga kongo a ku se winga fa ingo fie ho le ka ke le ngofo ho le ka o soro ka fai ia ai tanga e whenka o le ka po samo ia pe le mere ngai fa mamu mai fa ngai kai mi fa ka Ewa tolo pa ainda le ngai le ongi maharsa danga le ongi kanga ka danga le pe ka foringa fa pena o ke le uma o amaka lo se me ho le ka ke manga o le la ngai whenka o le ia ele mo foi o Samoa manga yo le manga yo le upo le ka te ngogo le makama fau ia wai le wo mo sio manga ko ni ka ni le pe ngai kalai mai malmano e ka ngogo fo maka fu nga ngai po ka ia e me fai vonga ku ngai le o ro ka ko ku ngai ya mung ya o le e se kau mo le upo Pare la wa mai lo finga lo ia le ho te mo so mana tu ngai po ka fa ngai ngale upu e se manga yo o ke le kolo vai inga le penga la ngai le o ngi maasa de e so finga lo ko finga ambede te fa punga fo le fa la wo ke le fo le pe so po o ke fiu lo ban la ngula vale uma kan ia o ko nga me nga e wo ve ka fa penga fo le ya ai mana ia te le upu ma ele asa oi kofa ia e fai hore le se o le umanga ia le winga le pe un karai vai e malmaro a le wa sa u foi kofa pe se upu hore le fa ula ia o ke fio ula vale vale uma kankari ia e ma fai nga fa nga kai fare le kol va ingale le penga la ngai ele o ngi fa sa ia wai ai voi pe o ve ko ma ngai e lo ka mo fo ma ko ma ko pau o nga ngai po ka ya ko ia pe al mere o pe ko le sa mo ko pe se o fa o ke fio lo va la ngai ele o ngai ala ia ma le si mea le si ku foi e ma fai nga fai sa o se ainga ia ele ma fai nga fai ko kasia se sa o se ainga se ko o ngo le ia uma iskula ka fai upo le ainga ele ma fai o nga ia a fa ka kau foi la unga pe o lengo fai ko ele ma fai nga ku flo lunga fai la unga e mumbuanga fa poi ia wa kamanga o ai kai au se ai le ma fai o nga kolo vainga le upenga o nga le o nga mar sami wa ka ke alu loa ele ipa mai ka ngaka ia ngofo ako ia e mo muaka wai kai mai le la ve e me fai fa kau i ai ka kauanga e fa kau mo mua ia se i makala ia senga o ele la kasi ia nga alu lole o laulaunga o le upu longa lua longa kolu
Ua kalanga I uko le upenga ngai whangua. Ua kalanga I uko le upenga ngai whangua. Lea so sila fia. Ua tala na I uto. O le uko hoi lele o le mele ka whewhi runga le upenga. Ia uko le upenga. Le uko le upenga. Tala na I uto. O le apo saru. Ua kalanga I uko le upenga ngai whangua. Ia wa foi a fo le la a o le upenga. Ia. Ele me foi kala I kai de sam. Ali. Wa nga o ma la fo lungo le va. Ia. Nga avelo le yuka. Mali. Ma bakuru le kala. Fa ko kala le upenga ma vai pe ingi o pu foi e fongo. Ali. Ai po nga le ka usa le wele le upenga ka le au. Fango. Fango. Kau le po fango. Kau le po fango ka le au. E nga kau rola ia e fongo nga yonga. Nga masa sai foi pe ka fa penga sa tilo ia. Tala I uto le upenga nei le tai whanua. Wai e le mwhainga nga kalakala I kaima. Masu e umangei. Te longa e be whangu. Te longa e be whangu. E maa be se fo ingi mea o la bela vea ai. Pe whapena. Sa o ai wa pe whapenga fo so kau whauinga nga. E lo le whaiva o le kau kai. Ia ngā avelo le upenga I le kai au e kala fo lele a whala. Ia ma vaingi mea o lo masasa e vakule e koe fongo. E lo ke lo I le whanga umai le upu lea. Ia ma vai uma uko le upenga. Ua kalanga I uko le upenga. Ngai whanua. Ngai whanua. Tala na I uto le upenga ngai whanua. Le ai utala na I uto le upenga nai le tai. Nai le tai. Ngai tai whanua. Ia. Lea o saunga. O pia kausa walanga le upenga le mai kai ave yuka. Ia. O kalanga I uko le upenga ngai kai whanua. Ia, nai le tai whanua. E sao, e wa mai pa mga e toka peo le upenga le sai kai a le wawi whangu. Ia. Kala ai. Ali. Lala nung e song whangai. Ia kai pea le. O le upenga, po le upu fole le whaile. Upenga o pili. O le upenga e kau ai whango. Kau ai whango. Ia. Whapea foi la e. Ua mai se whilo inga ale ainga ia po se Ua a kau le whaiva. E mwhai anga whakusa le whaiva I mea ngai o kalangoanga a inga O le kau ose po whema wai ko wha o whema wai mawia ma. A whapea la o le ua e le whaiva o le kau kai ma karakala le upenga yuka. Whengo fia fo I lele pe a whapea la ku I whamasingonga. Ia pia. Nga pera o lewa kūr ko I pia whamasingonga. Whawhakai le pa I o lo ko ainga. Neu mau wā kule ngase a mā lo pe o ngai ai lewa au maile ko whā whionga I whamasingo. E fo I kua I ainga kalkalango ai ma. E whai a inga ka upu ele ka umaile whamasingonga. E kala ai ma koe whaale lei ai ngi mea o whaale kongu. Ia peo sa kaikanga kau whau inganga o lewa kalanga I uko le upenga ngai kai whangua. O le maka upu sa avi ko kongu o le whamasingonga. Ia ua seu maa lore ngurua. Whapea mai koe o I kua kalango ai. Ia o lela kala I whangua le ko whama le whakaukanga I koe keu mua whale ai le mea o ainga o whaale kongu. Alofi po? Ia pois pe mai hoi ai whaonga hoi a mese o le whionga o kaurangi wa me kisi. Ia. Ia se me vole le kalakala ngō singoki awe kongo kofe ngisi ako. Ngā kongoa. O tala na iuto le upenga na I tai whanua. Tā kou woe, o le ale whina ngalo le sunga le sea ma le singoki ia. O le upo ai whaini ngā kai whale. E mauare kongu pe a koe fo I whangu. Le upu leo le tala nai o le kala. Ia. Tala nai o le kala. Ia uko le upenga. Uko le upenga. Penga sa I le kai e leo kala I whangua. Kala I whangua. Ia. O le ase lu ngā la lo se mkau. Kongo e kalesia.
Ali. E o mele wa e kala e vai malo se famasingonga. Ye. O kala ave famasingonga le ko e foi mai ko e fa lau le le. Ali. Apa ibo sim ka upu ia wa le pisi e porque le am ka upu smoke. E ave como conferenisi le ave si fie kofa. Aro foi foi ka ia. Ko ave ko. Ali. O ko ai. Karanguanga mo mo sofa makai ma. Karanguanga o meu fangua. Wa ero wa le mo se kas. Ya, ba nga kere do pure. Ya. O le ka ko upu longa fa. Ya. Sipole la manga ngase ai malolo. Sipole la manga ngase malolo. Ngase ai malolo. O le upule so kaika kawilo ia ima kaika fo ile o le o malolo ia kasi le mo mafua ia kuli aku fo ia kai wang sau o le inganga o le pingelo ma le malolo o mafua ia masangi o kuli aku kai ile mo sau le kai mile ola nga alu lama fo i po yuka ile alo lungo le au ia po ngi va fo i o le wa isi mo li pensingi lama mo li pensingi ia va ia la ia nga pengi malolo ia nga le nganga e sulungia lo le malama ko foi alu solo fisulu wa fo le ka fisulu wa solo ia o pengi nganga fo ia la iki o nga wa kei de malama sipole la manga au ngi ngase ai malolo ia ai lo pulo la manga saule lama ia lo winga saule lama sipole la manga ai ngase malolo ngase ai malo ia ma kua foi la le e peo ka kau ma fo ka ika pe a fauinga onga ole fake ia foi ole pe winga foi nga le kala ole ia ke ia ile sulungia o solo sulua solo sulua foi ia le malolo ia fa kusa foi le fa pe fa malulu aku pa ia ole ngai ku a fai wa le longo maia le fa mo o ka ku ainga ia il mangaku awangi isipa de la manga ngase ai malolo awangi fake ia ngai kuor ka kuainga pe fa pe le longo mai Ua le pe fa ngai so le asipole la manga la fu fonga va ke e le si fa punga ke fa longo asipole la manga ia ku so pe le ku so ave vole aunga la fu fonga va ke wala ngo ko so ko pulo le malo ngo wola e so e sa vai sa ele le va fa ngo ka le makuai o le ngola le e ira le ko le malo ku se ma le ngoa a ke le algo iso ma fo faua a o lo ke o ka ngol ka ma o kinga o le koin ma le nga e surungia lo el mori ma vai le ko fa ya mo fu ne e ke le nga curioso ko ngol va o le nga e asi para le manga e nga sei malo ku se fa lo ngai kala fo lo ngai kala fa mai ai se fa le kongu se me kupu kongu se ai e me fa yang fo fo ai kongu le ai ngala ko ele ko a mai en kan ka fo e ka fo se fa un me fa yang fo le ai ngala ko ande pai o nga me va fa ngo fia o e fa me e ma ka ngama me le anga e ka pare ai lai se winga va fa ngo fie se de volele sta kan ke foi ni me se ma ni me e foi ka vale ai kan ka le ka le sia pero le kunga ka vale ai ma ero ole fake ia ole mafua le malolo ile suluia ile mala malamo ole
O mori, ia po mori pingsingi wa mori pingsingi sa ke nga kuku. Ila kai mi a vei lama foi kai. Ia. Linga fe suru wa i loa le. Ia pe ulimela nga fa pe o se kanongoanga foi le wa ke le si a inga le ilongoa kua ke le o mai o lau fai kanongoanga. Ia ma fai anga. Ma fai anga. Nga fa malulu i aile. Malulu aku. Malulu aku. A fai wa le longoa kua ngai kua fa ke ia ngai kua ka kua inga ia. Ia. Family. Ko family. A wangi inga se malolo. A wangi inga se malolo. Ia. Ole kako upulonga lima wa o mia i vaiangia. O mia i vaiangia. Wa o e masangi nga fa nga upu e masangi nga fa longa fa nga ko inga ma kula fale. O mia ui. O mia ui vaiangia. E kai pe lo polele o ngofo i. Ia. Ile va o fe ai. Fa longa oi fai la uma pe a se me ngofo. Iwa lo kanga inge i vaiangia. I le fakinga, me le fakinga. Fakinga. Ia ko ke vai le i vaiangia ai ka oko i lalo. Ai ka oko i vaiangia ke ofi le lalo. O si vaiangia ai ka oko i lalo e fakia nga lulunga ke le langonga se fakia nga. Ia ai ka le mfainga e mingoi ai. Pe a fai ke ya ko ngo vaiangia. Nanga e ka me e le ia o meu leva e ka mai kikinga ma ko fase enga ei o fiu su e o ke mi wa la ko fiu su nga mali wo ya ka mai ki mo la ka okko le la lo ya bole mfain ko ngai o mali wo ya a kilo la ile upu pe a fa ngai le ia mo ia la u sangwanga i fa ka ile kula kaka foi le fia kaukala ole mfai o le o mia le vaiangia a fa ka ngos kula fale a fa per kamari ile si pico kamari ile si pico o nga kula fale alo po ia wa kanga unga wa kwa ia o le mfai nga kala unga o mia ka ika le vaiangia me le la ka po ka ngofo le vao ba e fa nga ia ma sangia ka fa longo e fa nga isa ngonga mo fika lainga o mia u le vaiangia la u ka po ia la fo ku ka ku fa mo soli kai ua mua e soli le kai ia upu foi masangi nga fa longo ai kai mo fa kau Moi soli le kai per kankale la ngar fa kau ia kankale la ngar fa kau e fai nga fai mai le si kankale le ku mai e fa pe olof po le nga mo mua ku lunga langa fa kau e me fai nga ku aku fa pe ia la ko fa olof po po le malu ya sale au le ma wa ku e mo soli le kai ia pe o po fai volonga kai fale ia longo winga o yele nga mua ku lunga langa fa kau ia e pe fori nga mai la te se upu o le la le winga lo ku le sa la wa ai aku wa sisi ku sa la wa le wa so ma so vale so ni kai le skanka amaka mea kaka wa amaka mea ya amaka mea o le wa ya no wa mai pe fori le a kau ko se fa kai nga vo le pio sa ka vo le ka un ku nga la wo ele wo mo soli kai ale ia kasi nga winga vo e la ule kilo e a ka ule po soli tai pe wo e o mafa ke le wo e mo ia sale le nga suor ka o le ia kasi nga winga pe ko ave vo le se vai makai ai o so langa al fakau se me va pena le ngofo ko ko foi ko dia le le winga voi le upo le ave upo le soli mo soli o mo ko foi o soli le kai o upo e fai nga kai fale nga kai le alo o nga suar kai
e le mawhai e se whaiva ngā koe whai kai mei lungo le au. A o langa ngau le kai ua kele ngā o i kai ngā ngaru i kai le kai. O le kangaka mua la e mua whea lua i lungo le au le e kau kū. Nga ke mua alu i kai pe whaiso ngā whaiva pe kau kū e mai e isi whaiva ngā e kau ole. Sasa o whaiva ngā e whai lungo i vaiangia. Ia o kangaka ngā e mua so lia kai. E mwhainanga whao ngā i kai mina o le whakau. Lea ua whangane i lau le whao inganga a whapeo oelo whipo leanga e. Leanga e la ngā le whakau e mawhailanga u whao ngā kua e. Ma loa whakailu whipo. Lea ua e mua i soli le kai a waru kako si waloa ma le whakau pa ia. E longo winga kangaka i unga kukusa ma le upu lea ua e asālinga sua le kai au. Lea ua e mua i asālinga sua le kai au. Ia ma e mua i soli le kai. Ia. Ngā rā kupu e siswa punga kusa o le kangaka lang keilo le leia le kaimi ma le kai. Ia. O le kau kai lang keilo. Ia. Pape o lai o ke mo soni le kai au a fa ke mo o le anga le o keilo le kulanga le e. Ia. Le ia le kai malonga longa pe aku malonga pe mai ma le kai mi o le awi pe kai fa pe nga po sisi winga o le pe kilo e ile. O te mo soli le tai. Waka kai mua. Kai mua e mua kuilunga. Ia vo i ia hoi longa whaunga ngā te usang o kofa. Lea kuilunga le a whaise whakau hoi le ia. O leo wo mo i soli le tai. O ane si waloa mo i whatau po ia. Ia hoi longa whaunga le a makanga. Ia me whai hoi koi whaunga kai mire te kalai mai reo ngoinga ia le sa e mo i soli le. Ia. Kai lo whakalenga vai malo ia. Ia. Manga ia kako upo le ngai fia. Ia. Manga ia amaratu e. A lea foi. A kaiko. O kai karaka ko lenga leo ka kong le. Ai. Karaka ko lenga fa so mai le ku ngu la ku finga ngalo. No tala. Tato leina fa so val malo tato tlu. Na o marino le matal mai lau fa ponga tapo mai mo te malawa fa so atu ia. Te mali o lo time te li po nei por club me va Filipini po salua. Ya, e la mo tu pe te lasi Samoa. Pia mai mo tala mai au tato fa so e ne pia. A wel mal au vai malo. Ya, fa kala fa ku ka ko val au. Ngang fa lo. Kalo faku vai malo. Ya, so fo munguia. Kamol makan. Oi, so fo munguia. Dau. Fo munguia dau. Ia se kul kala ngā kofa. Ia o ia le. Ia fkoia me la ngā upu fuile le a keri soria kai. Mo ruma sori kai ale kau sori ari. Ya fainga. Sango ia. O sio la amaka kwa la nga upu mo. Ya. Ya. La nga upu mo le fa pe ole ngaki ole ko ole ngaki po ole. Oh ya. Ave fe au male. Male kofa Ya. Ya. Yo singo waka mai vai. Dai ngai mangingo malam. Ni. Ya ka ko le wingo le upu. Ko le ngaki. Ni. Vai fa pe kwa se makai ka ko ai ngale fa la ve kai mala fa ia. Fa songi me ai. Ni. Ka ma ko ala me fa pe kwa la va sole. Oh mai le ngaki ngare. Ni. Ai na. Ni na. Ai se. Era. Ei vi le manga mai. Ye. Ya o le upu ngaki. E ave ro kan kongo. E ave me o ka mafa. Mali na li. Ave fa pe se fa nga se konga pa a ngia ya fa mang singa fo ya ele penga ave la e me ka konga ko ya o le ko fa le sunga ngi fa pe ngai ele penga fa pe kai ro ye o lo ngaki ngi le sunga fa ngi pe ele ro mari ye ye iso wale ya nga so ule vai vai nga ala nga kele upo le ido vai malo la fa le si melo ngua vai. Ole upu le
Le mawhaianga mo amu ia se ilonga pa ore sami. Le mawhaianga mo amu ia se ilonga pa ore sami. Ia sa ore le ia la ngā upu. Ia wau kai ka fui sa. Lo ka fui wale me ore oi me o makaka po ia. Ma lila. Ka ule. Ia. Wa po fea po ia ula vale o nga pa ore sami o po mai la ia la ulu so kai la ulu hoele. Ma lila. Ele me sei e ko mingo I fa ko ko le amu fa ka fai mo ro. Sorry. E a fa ngo fi fo ele au. Ele makao. O so e ka sa ala nga ka le. E fa pe pero nga ka. O ka fa ko fo o le songa o ka ko le ku ngala ku fi ngi nga au. Ka o le ka nga makua. Ai o sa wala me mongian nga me polare ia fia ula wala fia sawa nga se o le sami ko fu era amu o le me ngo kauli do ku ali ya o afo isi nga upo le awole nga ia nga upo vai ma le un monga nge fia awole kolo vai inga le upenga le onge ma le sami ia mongi le ia fa mal la manga menga la o fale un monga awal kolo vai le penga le on ma arsan ele vai ele se ala fa ma na mama so fo ka ko mo la fo o ma sang ile kulang ke le me fa winga ye ali kalenga ma sa mo ke ave long ku fa lo le va fa lo me fa la uma ali ya fa pe fa ka u pola la se me ke mo moi ke fa pe ke ku lo lunga e ko vai lo de ku lunga e fa la lo fo I ba la ma lo ke fo ngola ke le ya yo le kung ai le ngalo ku ai malanga lo ya ki sa ki ai se ka ali ya o le si upu le au o le ua kalanga I uko o le upenga ngai le sami fangua. Ia e sa o le leia, o le upulu ngai whakaukonga le upenga ho lele. Le upenga i whea o le mele o le kiri po se o le upenga ho lele. Kolma. Ia e. Wa le upenga I o le kiri so se mea la fo e ke le kusape I mai la fo e inga ya mori a ola ngā o mai kamanga. Ia e lawe le vea, ke le lawe le vea I ma a. Ia ola ngā ele. Whakaukainga ho. Ele mwhenkalkala I kaile upenga waho o sami lai e. Manilo. Ai, avea iuka, e ala au ho ie ma mea pingi poe, waku kau ia, ia uko le uponga. Ia o ngā whako akarakala I mai roa ingi me ufale kong, fongo mole sias. Ia o sia ule so sa nge kuri kako pulkala me mangi o kele pasport nge fiafi lo poma. Kai. Fionga fo il kaula. Ya, malo fa kai. Kai no finga galo au. Kai, mo le fiafi. Kako ko fedo ai fo, soi fo ia. Se fo. Ya, fa kal fa ko kako mal au. Kalofa. Fa kal fa. Kalofa. Tarofa. Ya, soy fumuia. Mai lo fingal. Soy fumuia, hap chai por abago, alguien sias, magai po kalami. O ka faisi umi ke o ka po kalami. Ya. O le sa usia fa so a kuile po ile amakanga mai nga ile mele o le ngaki male to. Ya. Chao no ya. Danga pe ila uia mai ka uturo fa le fa fonga le ku wa. Ndi. Ya ka ko pe ya o le mau po kalami e ka ko mau ese pe ila u pa longo. Ndi. Yo le mangi ko le au mai ngai le to fa ya vai ma malo o le winga o le kala. Aga de fa pe mai a fa pe fa sala ngale ngu me fa pe nga e ko le ngaki o fa au Dido.
a fai oi fa lo longa ke kele vai ia le o fa pero i wa pe ka longa aver ko fa Ani. I don't know winga la o si wai vai le ko po sa fai ke kele po a po ni tu malo me va pega a fai ai ia se fa lo fai se au Ire ma fai nga avea ia se mangfaka pos mang parang ave va pe ave or ko fa al fisiau Poli to fa la wala ko e fa si ko konga i konga kelere e mo fa Ira. a va pe e uma tu muri vai se au o fa pe ko o makai sa o ainga po inkura e sa se makai ngari a veri ngaki mo mori ngaki o se au i se fa dan le e ma fai la nga ku i ai le para malo ka ai no ko fa se au e fa la fa ale mo mori ngaki ala wa no i ma e ko o to fa se au wa nga ka ka le avi ia pe la tu e fuer ko ai o mo ko se au pe la ku sa fa mai ko fa mai kala ia la usua fa fa kanika ia o sau ia o fa la longa lenga boni mai dai ia o la ko fa le o ke mai ia maro ngaki le I fa la vetere le e ko kusa le ngaki nga o le para malo mare ngaki le va ku me fa salanga mangisima a wa le ngaki pe ave kaulea pe ave faro la waduma pe ko ya sauce ave ngaki o I mo ko le waduma ya vai e kurwa kama ya ave mga ngaki nga ya nga ar ko fa ya ya por me anga ave malwa I tonga kerere ave faro lo kan fisia ya la ula priska mai mka pule de si para la manga nga sei malolo pe il fa un sao ngari I la kai ro I kewa si para la manga le la manga nga sei malolo pe renta bawa ku sau na ga ya pe ya malolo mo kamai ang inga pe curioso que ta suruia vanga le la mori ia mana tua la kai mire ava pro ka va ngale le ko so le ma senga e fa vanga le ruman mori pensin ya e kapa la piko I ku le ma fa pon sa piko I ku a ruman ma no vai vai o te ro o sipa o le ngoa le o tautai e a sipa la na le lama Suruia rola ia, o curioso solo leo isida ia mo curioso mai. Pe so e mai pon sare ku mori. Pon pa me ko mori. Oliva. Pe o inga e o ngase mai ai ma lolo ia pe o le o maku mai I ruwa va ia ka ruai. Le lama sipa le fai. Ya, madira. Wa pe le nga mai o pe o sipa le la de o e o fa ma le. Pora con le winga si para la manga por me usa si le fai ngode lama ia o ia na vai fata wa ama pe o sipa o le tau tainga ngaru la lama lenga ma wai nga ngati maroro ia e tele me pe ho me anga ko ro vai le upega ia wa sio ma ko ia pia ma senga fai pa aga ya sora I fai al falkan marola lo komesinga te fai la fale o tau tai e ku ai ka kai uma ma ai kai da wia ai ese ia va pega un foi ia ka kai oi e ro ku lo le ia nga ka kai ya lo va si o mai le ko saulo la ia o la kalaka mai I vai ai vai ka fatonga ta o mulu le pai fa la poco le anga son ka mai ko o curioso I lo ka kai a kolo vai mai le penga nga I fa sau le penga fa I mai ko mo mai ia mai o ko ngore o medio do pale ia o ngaro la ku le ia wa ku mo konga o curioso le isia nga I fa fo
ai waka nga ka kua wa ia se au si ko kai mo me foga de o le ala nga me va ku sa poi ia curioso vai lo ia pera la gale sa le tato upu ele tolo vai inga le upenga onga ele unge maale awa le kili ai ale la por kili mangingi po se kili waka wa ke ko la por ki la por el papa Lugora. Ia o mangingi o fuga ia fa pega. E kere korola le kiri. Mari. E kera kua ia tang ka o kafa vange mai ama ia ka ko ia o le ungo le kiri e ko ia ale upega. E toro vai ale upega ia fa sa ko ia ma mai ia ko le kere o ia ia a fa pe ko ia le toro vai a fo ia ai pe sa ua pa to ma de falo Oi le saugo. Ia no pepe oi ia valo fa kai fa so lo fio le ma ia ia fia Ia oi maro longo le fio rua fa so ma o fa ku to ia aso foi ia so foi ia fa kalfa mangang fa lo Galofa lava ko wa se koru. Ia so fo muia. Galof. Ia e fa malulu aku. Ele o au o se makai. Ia a o au for kinga makua wa leva foi o ka kua i kua ma o foi. O le o si o ka mangaku e fa yaku le mele o le ko fa pe yo ko ka ua. Ia. Ia wa fe kau i lava makakau le ngor ko fa ile ie konga ile ie konga le fa pe a ver ko fa le mal fa se au ia o le sikulanga foi le ka o ko fa me o le ngaki ia o si o fo ka no ye o le meange o le ngaki o le fa se au ia fo vole pe fa se o le a se me ale ngu e fai o se o fo yo se sikanga kai ile ngu le ke le fa penga ia fa pe lo le o makai ia sau se kau le ave le ngaki le o le fai au ia le mea la ngai ka o le ngaki a o le mea le foi le pe fa pe o la fai se ko sua vai o le ala val mer ko ainga le fai kai au po le afi ia o si o kau no le mea fa pe sau e ave le sua le fai se kau mafakanga fai se au ia o ngio ka ika fa so aku ngai ko por kalame ai fa fe kai mol por kalame maka ngofie o ke fa longo la mer ko por kalame puma a o fa ngo o le ska ko por kalame vai a solea ia mangia lava ia ko por kalame fa mangia fo ia kai ko male kau kua ku ngu ngai po ia soi fua kai pa so tina ngalo ia fakalafaku mo le ngang faaloalo ia fakalafaku le lua sa se lua le ngonga ma le aula e fo muia la firi papua lo fionga lo firi ia ani makafi de ia me se fo ile fionga le kaulang kai ia le sunga le o ia taito po le mkua kaulang fo ai la firi malole kapua ai kalota malo sa malo si lo kawa ba sky lo ko ngak o te ile ku mo le ka ko po kalam ni kele kai mi ko ke sa mo ai ma fe kalai ile ka ko bang ngu ni ma fa pe o solo le faluke ali o ka fe fo ile wa ule fa o ka nga ma le boya ale ku mo ali ni pe nga fa no wa ku ma ka u pu kai mi o fa kamali iba Fala me lave o ainga ma e kalesia. Oli. Ia ngai kai. O le se maman wa los poma. Oli. Eu mo nga mai se le fionga de kaulangi ma le sunga le awa. Ia. E o fa ia le mama lamor kanga ka ia e ku le fa vai ma le maman do Samoa. Ali. O le paso ia. I fa kamali. Nga le vai lolo amale fa mivela mal ka al pai pai ali ia male
ma le vala fo ia wale ka ingole le sua ma ia o se ala fa ia male mangite kamali e fufi ai le sa ia le mamad ia o kai mingi pen ko sa ngo pe kala ia wa ese fa ino wa le ai se mamad pe wa manga ole kulo manga o mea e ngalo ai mambalo samo o kere a waila ile fikalenga le ai boya asale aulo ile ko inga ngo fa o ngai Onga ula ko inga ile ay ko bakya onga ay sel mo. Faila ongi malo fa la lungia maya ku mao ma. E kalisa mo e ka wala ba ku ako ka mu mangi makala. Kulo po kala maka ko ka. Ai awa ia le. Sangwanga. Ele se mamar ya ko kai ka. Lau fili to e tau fai mai ngai moku mai ngā pa mole. Ia, leo e ka ko vala au fa malu aku lau fili. Ko Tau fai mai lau fili. Ia, sangwa mai. O soi fo malange ma. Ia, mo lo wa vango. Alo, soi fo. E vale va asori ko va fo do si fo a kai mo. Ia. O ke hol pis la o vave kaimi esele fa kaya fo kala ngale monga tipu o pukonga nge kaunga mai fa be kala ngo ye ka ko pokala ala mai le ku awa paulo se upu o pikinga e fa sa o se le lango le kele yo ke lo ngonga le vai kai mo le ke le kala ngole o pulea e a sipa le la manga a nga se ma lo no ali ole faiva a fi ama masinga ali e wo ko inga le fale a lupo le ye o fa pe ma kua fi a sionga va ali ia o le pa ho le nga ave o el kapiki le mako con le nga sulua e si lo makua mai le pa o inga la le fai valea o le sa ola le fai wa e a sipa le la manga a nga se ai le malolo o le ia le o le sipa ngo e lama e singa ma fia ai uma le fai wa e kele le malolo o le ia le malolo kongu nga ale alu sa va e va ele ale ai alu lumor ka muolva e ke va ia ko lele ku lumor ka muolva ale ale le ia fa ia pa ole la po ai ole ale ko ngoi e ese si o nga fa ia le sa ma fa ia ho me so ka ma o lo oliva le e kale ale ole sa save le singole ole ma lo le singo kusa ole ia pe ke le ole ai ai fai a pau asuluia le modi e ka kia le e lungo ole ngalu lungo ole moanga ai ka le ka le pesca pololo mela nga ka ole seu malulu e seu ole ia em fanga nga ka mai a pe kaspe lua pe konu kai me kaspe ale ia lau seu malu ole ia la nga o ia ia singa ma fi e lama le ale o le sipa le ia foi le pipi ke le nga pipi le ulo le pol au kafa le malie le alu le ke vai pe sipa le u le ye le sika unga i singu le ia nga le pipi le malie alu wai e pe nga yo i lo kingo ai pe se lapa fa usi e pipi le kingo le menga pipi le kingo le malie le ia la nga ngol sipa nga ola e lama le ia nga sipa ai uma e lama ke le malolo nga ngol ia le malolo asulu ia le mori sa wa ia punga kongo le va sa wa ia sulu mai i le mele kuole le la pa u e kongo le va a le ia pe ia ke le ngai le ko lo ai alu su se fale ia ngai e ke fai ke manga o le ia ngai fai pa au
o le ia lele e moa ia ke vai nge o le ia esel manga ele ile kausinga e ka mai ki awai le via Ani. o menga lengo ye wala awo koi o le faiva e a sipa le la manga ai ngase ai le malolo kusanga o e lama le ia le sipa ai mai le faiva e kele malolo langa o le ia le malolo la vai punga con va Beranga le wala o koi. Awala vai le upu ko sa so swangi ka ko pu kala mi. Ike kai mo. Ai ka ko se lo te se ka nyo luma. Ai mo wi ala ma. Le mo nga ma ro so fu pa langi ma. Kai mo. Be ko ilo kalenga. Sa le. Ya mal ko. Alo kai mo. Le va so ko se lo. Mai ke no ka makangi di o. Alo kai mo no fingalo kai mo. Kai la kai mo. Ya, paso y fue ya. Muy malo longo le pies. Ya, sakala fa ku malanga fa lolo. Ya, se fue muy bien. Pero fa. Ru. Malo de se fue. Oi. Ya, mai alo fingalo. A con tía o de buena fa y huele po. Ya. Como lunga or ka ko. Ya. No ko le lo de le ka ka le le fa igual por. Y mo fa caro fa ku va se por. Se de aula. Ai se foi ia vai malo ia marco fa. No. Kaya kofa. Ai malo se foi mangia malo le langi mama. Whatever foi ele ko feiro. Ja, so ia ngua. Oila. Io ka linga fia fa lo ko ide. Ila fia fia ka ko ma di fo ia pa saunga ma te ka linga fo la fia wa foi ma ka u por fia. Okay. Ia o leo ke fa lo ngolongo ku leo wa kile nga ka ba umba ngi si foi o fai ko fa ia ka si o le koru o il fa. Ia la wa maka ku ia le di mo wa ngai yo otis. Ia. Inga vayangia vai maro sao dia. O mia o le vayangia. Ah. Ia o ia wo kongwala de mengo ia do fai vai aso ia. Ole winga o sio vai nga vai maro ma ia foi de fiasi. Nena. O i de mero le vayangia ia a kongwo ne wa sa mo foi vai maro ile o kaile a ue mau ai le mele o le peo le vai lapa. Nga fakinga. Vai lapa. O lalo la inga le vai lapa e o sola inga le vai lapa le kaile au. E makwa e ke o le ko vai lapa e le vai longa mi goi. Manilo. Awa we ke ara ku au kafa kai ari foi au kafa kai. Pau ar be ke mi goi fai nga e sa gai o sa dunga. Nilo. Ole winga la pe o la ufa winga ngor venga. Sa le lea vai malo ma le kako lau fo ni se kai mi fa kau e ke rongo fia la wa ngo fo i se vai po se vai makai o kanga nga le la o kanga nga e fai le aso ba o kanga nga o la ko o vai fe kalai no le aso mo ka kausa mo e ke rongo fia nga e o soirora ia fai cara le Mandi. Wai fia manga ole aso. Ia na la ke iroa ke ri kai o e ia ngo kama io e o au kafa. O kama e kau se kalai mo. E pe kau I kongo se ka de sawanga ga. Ia. Ia ai afui. E ia ila ma sia ofisili de fia fa ia vai malo malo po. Ia ngar kwa ko lau wa le kau skala ngor nga kai fale ma faiva. Yeah. E se no falo so le upuria. E au le kauola au le fangoka. Ia ina kai mi ka ki falo e se ku nga e kanga le upuria. Andi. Sai mai se au le fangoka au le kauola. A ki falo wa isu ke karinga mai e au le fango e au le kauola au le fangoka. O le ala ke si fisilia kwai. Va mo le ko va se ko. O le a kongwara le winga le a kongwara sa onga po le fangoka po le ola mo mo ia po le ale winga fa mo le lava per fa lo lava che po ma ia po karapi o ile sa ngo o la que ri o ile o so aro fa la que ri ia alo vi po o le winga o le upule a e au le kauola e au le fangoka e mo e ave ola
Ia whaako ai o ile ki whangoka makua alu kei pio ni mepe o whakainga o le kiri. E ke ua mo le ola. Ngai mai ka ua le o angar kangaka le whai le kiri. O vola le si kaimi. Ia wa e alu e kiri. Ia uola leisi. E au le ka uola e au le whangoka. Ia o le pole whau. Ele ola ki le whangoka. E ke ola ia e lor whai vale whai. Ia, kako wala murmuri lea wa. Mau mai. Ba kai wa mo se ava ngoa. Oi. Ia, mo yo lo finga ngalo. Se ka ngoa ko kaulani. Oi. Wa mai. Sa ngoa ia. Ia ngawa mo lo wa. Ia le. Se ole pa wale mele ngo kafia so ko ai. U fa lu ai ngale la ngongo si kama pos kamari pos kula fale le e winga ile nga upunga ya sipale la manga. Madila. Tanga o lenga mau aku. O lenga fa upu mai i le pokalame. Ia, o se finga ngalo fo e pe kaumaki. Ia. O sipa pe fōringa mai o kangaka o le alu e whaile lama. Oli. E, wo whafkai ia wa o mai le mea kongu lea sa kau awakose o le sipa o le ngō le ia. Ie. Ia, ngā la pe o le ia ngā o le ngā alu le kaukai e lama. Ali. Ai ke ua ruaku kai ale melei ale le malolo le malama pe nga o lela o ko kula nga au ili mai esi. Ia. La kare nga mai mo. O le ia ngai fia le malama le ale le malolo. Ie. Ia nga kai ale malama kumulo male vai le mau le ale sipa nga o lama. Ali. Ia lai ma fu ai le upunga e a sipa le lamanga so sipa nga o lama. Ali. Ia a le wa ku mo le vai le malolo. Malo, ia o upu ia o mai e skalainga ia vai fa mole a le fie fa ngaki a koise se la ngonga fa ka wa ia e upu mo nga ia o la e foi vai se wa le ma fai o mo amui a se longa pa or sami o ke fa ale kari kongu le upu lea nali e ala nga ole kari kongu la ngale nga paunga le awala mo amwe le ia nali ia a kongu langa o le fa ka kau ile faiva le o le maka ia ia le whakakau le maka, e pa o le whaingo le maka, nga moe le ia, a e le ia le moe ai. Ali. A le ia le moe le maka, e moe le po. Ia. Pe a kai le marama lama, o le kaka le alu e lama le mori, e alu le mori e lama. Le ala la nga o le whaasoa. E le nga o le pa o le maka e moe a moe le ia. Ali. A le kaka le alu e lama, e kai alo le ia le marama lama, ka moe nga le ia le moe le maka. Ia. E ile yanga o le malauri. Ia. Kamalanga le ka o le arunga e fanga ho ngale ai le moe. Ali. Ya e pe ila o kulanga la nga le ka ke le lopo inga faia upu ia. Ali. E lopo inga faia. Ia ai o nga manga ia. Fa nga fo i nga maua. Fa nga ila nga pali. Ola le upu nga lua vai. Kolo vainga le upenga. Ele o nge maa sami. O le kolo vai o le upenga, ia ke au yo ke le fa le nga inga fo le kolo vai le o le kili. Ali. Ala nga yele upenga ka ka le loko le moanga. Ali. Upenga la le. A fa inga ka nga au hoilea. Ia. O nga fa nga le o vai au mai ai. Ali la kolo mai. Ia. Io e o le winga la nga ke ngofa o fa nga ai. E kolo vai mai le upenga. A mai la longa kulanga fa nga inga. A o le kolo vai inga le upenga la nga o le loko le fa koi pesi. Ali. Langa ilo loko le moanga. A ku mai kulanga o ka kou yaso ngei mar kulanga ile kuma leanga a mesa kula fali. Ai ilo loko le ai e fo i mai si upu fo ngai. Vai ua le ngangi pa o le ku kaula mangwao. Andi. Ingo le mele. Ali elo. Io e. La le upulonga kolu vai. Pulea mo soli de kai. Ia. E o ke le fia fo le upunga ma le kulanga le fa pea. Nga le kau kai apo o ai fo le kula fare kau ua e mua alo e fare fa kau. Adi. O le kai le se kula fo ngol nga ki solia. Adi. O le ala va kai mio al kamakiki ma fai nga alu le kai. Adi. A fai la o ia nga mua soli le kai. O le nga nga wala nga fa kau. Ia. Io e. O ai ala isi kula fale ua muria inga kukula ko runga. O ke le karikongu mo le fia le ko va se koru le upu lea. O ko kaulia.
Ali. Nga yele mo nga ka ko ele fa yumu le si makai. Yeah. E pela o kulanga lea. O ai au mua soli le kai. Yeah. As long as am kula fali. O ia la nga wala fa kau. Hello. La le nga fa vai fa mole. Ia nga o le sipa le la manga o longa fa nga. O le ua o te moriska ko por kalame. O le ua laka le ke o le afole se furu. Ma nga yelo finga ngalo. Ma nga yelo fa so. Ma nga yelo finga ngalo. Ke le fingo ko lau fa so nge fiafi. Wale lei. Ia ka ko filo e por kalame le vas fo. Ma wai se ai pe o po la kungu. Ia. Malo. Kai lava. Kai. O sofa. O faka. O faka. Ia ka ko. Malo. Kai lo sofa. Ia. Malo mo fa so. Kai ko umar ka ko fa so. O ia. Poma. Lau fionga kaulangi. Ia. Amol ka ko pokara. Malo mo fa so fa kamali mo le fa ko kanga fa fa le polo nge fiafi. Ma ua le pisi o ka koulenga nge fiafi ia o le kakalo lava pe o ngai ia a fai foi wa o iai se upu pa o papa i lo ko fafonga i le por kalame ia salaia ia vala a o ka ko faso le nge fiafi memori aku le fafakaikele i kamali i mawhai launga o fale kua foi makausi mo mai le avangoa le ka ko faso i o le aunga o ka ko faso ia mo se ia ka ko ke faso le nge fiafi o kele fingoka le nge fiafi le ka ko faso ia lo fongia le kua mau malo longo nge fiafi kala soifu le lava yaso ile aso lua ka ko koe fei loa i lunga por kalame o le vau filifili i le kao le valu mai a kofa ia malo po ma sunga ya kaiko fa ko fa soifu aku le nge fiafi soifu soifu sa soifu ia O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O wanganu o te pia ian. Alue so mai sa. Alue so mai sa. Ya sa po I sua mai so. Ya sa po I sua mai so. Oh
fia ai lome, ua fia ai lome. Lome, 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 lome. E ulu po lome, e ulu po lome. Lome, lome. Tai vitu le mai o le ua lua sepulu minute o na ta leo le tuna. Sepulu le ua ta pena mai sunga le whakapenga ia ale sana pui mora makapi o le tātou porklame muli muli o nei po a reto leola. Semai lau whaponga Samoa. Patalo fatu le fiafi e le mamalu le fia ma le tatu maftanga oe o lo fai on fa fonga mai i lungo le nei ala leo ta silima i vatolu a mo ya o lo i ngoa lea o alsana fui mono ya lo tau fai mo le upo le nei e fiafi ya usi mai le fa fonga la tatu falongolongo i se upu a sa mua muan tātou talo, lo mātou tua, lo mātou ta mai, e siri ese la fio, mātou talo i le nei fiafi ina ia, a fio mai lo nganga mo i mātou, e manu iai, o lau fio e te awa o te whaatonu, e te taitai, i mātou iala o le ami o tonu, mātou te pala au lo swafa, e le lava, lo mātou i loa, ma lea o ino i mātou i lau fionga o lou nganga pa ia. Mātou te what tālasanga iai, ina ia e fisoani mai, ma o ina i mātou i lau upomoni, e suafa Jesu ke viso. Amene. I le tusi a Roma i lona mta upo e valu, a lona fai upo e sfultasi, e ei upu ia e taitonu e ta ua tele ia i tātou. O te manatu ina ia tauloto ina i tātou pe a mwhai ai. O le Roma e valu alona whai upu sfultasi e whapea le whai tawina. Ai a whai e nofo i tutonu ia te o tau le nganga o le na whatu mai ia Jesu na ye woti. E whaola mai foi o tau tino au ngā vale. E le na toe whatu mai ia ke viso na ye woti. O lona nganga. O loo i tutonu. Loo nofo i tutonu ia te o tau. E tā ua tele le nei whai upu i lau whai tau. Au tu manatu ina ia whatau ina foi. I le whaafonga le tātou wa tunu umare. Au keu siano. I le fionga pa ia le atua. E peo le autua le whai upu le a matai, ai a whai e nofo i tonu ia te o tau le nganga, o le na whatu ina mai ke viso. Ioe, Jesu, na ye wote. O le se mea ta awatele i le kerisiano, o na tātou whalongo ma le tutoa, ma ia tātou whatau nuu ina, mwhatino ina, le fina ngalo o le atua watu ina mai, e ala mai le nei, tusia, le Roma e valu whai upes fultasi. Whai mai, a whai e nofo i tutonu ia te outou, le nganga o le na whatu mai ia Jesu, na ye wote, e whaola mai foi, o outou tino au ngā vale, e le na toe whatu mai ia ke viso na ye wote, e lona a nganga, o loo nofo i tutonu ia te outou. Mutua i siliona tā ua fo i le nei whai upu pa tātou mana tu natu i hei. Ona u tātou i lole lei, a whai u tātou malamalama i le tala ia Jesu ke viso, ai meiselo na maliu, na tātou whailunga ina i le sana mawai atu nei, i lo na asfareile ne lumana iai, na whailunga ina i lo na maliu, pua ngai le satauro. Tanu mia o ia. Ia so e toru o na toi whamanatu ina leo lo na toi tu manu malo i le sa
lea na mawai atu nei. On tātou, langona lea o le whawhitai ma ia vi ia I pēl swafa o le atua. A ole nei e fiafi. O tātou whaalongo I le fionga le atua o lo whapea mai. Lea nganga lea o le atua. Tolu taspa ia. Le pule, le mana, le malosi. Lea sa ia whaatuina mai Yesu mai te tunga mau. I le sa. E te tau ona tātou. Talia ina ma tātou tatitonu ma whaatua tua iai. Ma tātou wolai. A whai o le nganga lea e whaalango lango iai te whirangalu pa ia o le atua tolu tasi. E le ngata ina whaatuina ai Yesu ke riso ai na whai ai de lero langi ma mea uma o lona nganga pa ia. Whai maile tusi el kenese sa so ona no numi de lero langi. Ai na whai mari wa I lona nganga I lungo le funga tai. Ele iei se me ua whaia. Leise le lolangi wa nā ole. Le lopo le ale mea na iei le nātei. Ai. O le ngā pa ia lea o le atua whai maile tara pa ia na ia whaia mea umalama. Na ia whaia mea umalama. Leo tātou whalongo iei le nei e fiafi. Le nganga lava le tasi. Na whaia mea umalama. O loo ngā lue pēr mō le whirangaru pa ia o le atua. O lea ua whaailoa mai. O ia lea sa ia whaatuina mai ke riso mai le tunga mau. O le pule ma le malosi o le te apolo e le mawhai o na ia te ena le mana o le nganga pa ia o le atua. O le oti ma le tunga mau e le mawhai o na tau fia. Yesu ke riso e le tunga mau. Ai na whaatuina mai e le nganga pa ia o le atua. Le malosi lea. Le mana lea. Le ofofongia lea. Le o le malu lea o le atua. O loo I le nganga pa ia o le atua I so se mea e whirangalo I ai o ia. Pai mai le upu le fiafil nei. Aia whai e nofo I tutonu ia te o tau le nganga lea. Le nganga pa ia lea o le atua. O le na toe whaatu mai ia Yesu na ye wote. Manino mai. Pai mai e whaola mai fo I o tau tino au ma vale. E le na toe whaatu mai ia ke riso na ye wote. Le nganga fui lea. Lea na whaatuina mai Yesu nante toe au maia ia te oe ma au whaatua tua uma o e talitonu I le swafa o le atua tolu tasi. Ile ma le mana sa ia ke riso Yesu lo tātua le. Ole, a nganga lava lea. E mawhai o na ia toe suia lo tino au ma vale. E a vea ma tino ato atoa I le whirangalo ma le silafanga le atua. Pai mai le lainga muli muli. Pai mai e lona nganga o loo nofo I tutonu ia te uto. E ta ua tele ia upu e ua mai tātou. Ai, o loo au mai e le lui lea muli muli le lainga lea muli muli no o whitau atu nei. Mai, e le ngata e whaola mai foi o utou tino au vale e le na toi whaatu mai ia ke riso na ye wot. E mai o lona nganga. Le nganga o le atua pa ia. Le nganga le atua tolu tasi. O loo nofo I tutonu ia te utou. O ia lea e mawhai o na suia uma mea uma o loutou mana nao iai. O mea o loutou fia maua. Ai ao iai tātou. E ao iai tātou. Ona tātou manino. E ao na fio lea nganga I tutonu ia te oe.
a fai la ole mana onga le te tau na fio le nganga le tua ya oe maa umai tātou umatai tō tasi. O le awhai ngō fie o na whaatino ailo na whina ngalo e pei o na whai maile fionga ia le atua. Ai o le fasili, e whape whea o na au mai le nganga o le atua i te tonu ia i tātou. E whape whea o na tātou wola ma maua le nganga pa ia o le atua tolu tasi ia te i tātou. Ina ia mawhai ai o na ia whaatu, whaola, whamanuia, whamaloloina o tātou tino. Iso o se awhaina e awhaina ai. Ka mai te tauna i tonu ia i tātou lea nganga, whai tau iei na ilole o le ala poa. O le ala poa o le whasino i le nganga o le tuatolu tasi. A le ala i titi o whaasino i le nganga o tātou nei tai tō tasi. Whai mai ili tuspai. E ao ia i tātou ona tātou whaongaina le mana o le nganga pa ia. E whaamaru siai o tātou tino au mapale. Tino anga sala. O tino le ato toa. Tino o mutuai o momo i whainga le li o le neilora. Wa elea wa anga sala o tātou tino. Ai, taru ai na o tātou ta lia Jesu Keriso. I le whatuatua ona o le lona mana na toi tūma iai le oti ma le tūma mana. E ao foe ona ia i tātou lea mana ina ia mawhai ona tātou tūlai atu ai. Ina ia mawhai ona tātou tūma iai whaatasi ma Keriso i le tūma mana. Ma avea i tātou o tangata ua whaolaina. I le ola e whaavavau na saunia Jesu. Ina ia tātou wolai. Ai ao ina tātou wala au ma te taro ma te whatua tua. I le nganga pa ia o le atua. O ia e tō tasi. E mawhai ai. E mawhai ai. Ai ao ina whauru whale mai le nganga pa ia o le atua i te tonu ia te i tātou. Rono winga. Tātou te le mawhai se mea tasi. Pe a whai o i whafo le nganga pa ia i atua. Pe a whai o i whafo. Ai whai tau le. I le tusi le la u whai tau atua o le Roma e se fulu. A lona whai upo e se fulu. Ona tātou soani le ia te oe mai tātou. Roma se fulu, whai upo se fulu. Whabelo na whai tauina. A wā o le loto e whatua tuai. E o mai iai le amiotoni. O e maua mai upo le fionga le atua. A wā o le loto e whatua tuai. E o mai iai le amiotoni. E le mawhai nau o mai ia mea pe a le tupu le ola whatua tua i o tātou loto. Ia le mawhai na tupu le whatua tua pe a tātou le sa ili le fionga e tua ma te talo, ma ana pongi, ma tātou tuina atu i le atua mea o tātou vaiwa iei ina ia ave ese ina, wha mangalo ina, furu ina ia, wha pa ia ina i tātou. Whai mai le lesi afo le whai upo se furu len whai te wina nta upo se furu le Roma. E o mai ai le amiadon. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Tātou whalongo longo i la songa le tua. I ai mea tai tasi au ni tātou manino mola whatino whatou nu. E le mawhai o na tātou ola lava i le langi to atapa i le tua i le temi o popo ngai. E ao ina e ola i a Keriso. Whai mai le lua kolnito e lima whai upo e sfufitu o se ua i a Keriso o le tangata fōia. O le tangata fōia e ma vai me tua i whauta ua whafōwina mea uma.
o ke riso o le nganga pa ia o le tua tolu tasi ia e tei tato e le ma fai ona e manatu il to tasi ai fa tala le lisi persona o le tua soifua Samoa ne fiafi alu ne fiafi tato tala noa iai tonu e maua te la ngona o lo fia mori mai ona o le o lo soifua maola ai le nganga pa ia i tonu ia te ia e ma fai so se taimi so se aso e te so ta ia tuai i le nganga pa ia o le atua i le atua tolu tasi i se mea o tato vai iai ma popo ngai ma mana nao ina ia tō mai lana pule lana sosoani lona mana fa manu ye nai tato le tino le mafo fau le loto mo le nganga tato te whai na luenga lofa i so stas ina ia tupu ai le ola le ola manuia o tangata ola malolo ina o tangata so se mea pe a whai o loo a fio le nganga o le atua i ate o he man ai a whai e nofo i tonu i ate o tau le nganga o le na toi whaatu mai a Yesu na ye woti e whaolaina ai o tau tino au nga vale e le na toi whaatu mai i a keriso na ye woti e lona nganga o loo nofo i to tonu i ate o tau le ate ate o tata lo mātou ta mai o ilan. Ia vi ia lava lau fio le neifia. Ma futa mai, patasi mai, tai mai lo mātou wola. Ia tupu lo mātou taritonu, ma le whatua tua, ia tupu lo mātou wa lofa i lau fia. Ia e whamanuia, ma ia patasi mai, i le nei, to tele o lo pono no watu i o luma i le nei a fiafi. Ia maua i lan tau le whanau naunga, ina ia mawhai o na mātou wola ia ke riso. Ma le taita inga mana lo na nganga pa ia. Ina ia o mātou whai ailo whina ngalo ma le whamaoni. Mātou te talo lea. Mātou wala watu lea nganga mau lalo yala ia Yesu ke riso lo mātou li whao. Amene ma amene. Kaftaile ne fiafi, ma lo le teito ma le avanoa, ia vi ia ai le tua toi feiro il nava yaso mo toi fua mai manuia tua tule mata mabina ile mesia le faola toi tua tule mata mabina ile mesia le faola Ilona suafa, awale mapu ile fane alanga tatu. Ilona suafa, awale mapu ile fane lieta sile loto, ole apai iluma ilela. Se pong mare kani sia pa po tonga ke siano Samoa mai New Zealand tasio vi ingora tato o tua le mana pa mai ai tato por clamber nepo a reto lola e pe on pena ina sunga pa nganga ya sana pui mona makapi moli pa mano ma pa tai la sunga pa nganga sana ma pa tona sauna ya o lua mar pretua ya eti a mesor ngan wenga le lua bala awina muia po imano longo le nei po anga lele li na ma yaso lo so foa
soifua manuia le atunuu se faaopoga po lenei poloklame ia ua mai ai poe mal poloklame tamani o le atunuu o le maufilifili se faaopoga po lenā vaiaso muamua sa mo le atunuu pele faapetai tele le agalelei taliaina o loo faatavaa ma o tamalaua tono lo sa po le faigaluega mai se foʻi o atunuu e mamau faapetai manatu mai manuia malologa o lenei po le se paipai asa ma se maumau sa mole atunuu pele poto tautai se lana atu iama faamagalo le auauna taitotaloto le auauna soifua ma ia manuia